jieda eena em Harn sien Hus. Hia es Freid to sennen, wiels wie bäden dän läwendjen Gott aun, dee aul onse Sinden vejeft un aul onse Krankheiten heelt. Soo well wie am lowen un danken fa daut hee haft daut aula foadich jemoakt fa ons, soo wie kjennen en Fräd, en Freid un en Frieheit läwen. En Jesus Christus sien Nomen. Quien rompe el poder del pecado, su amor es fuerte y poderoso, el Rey de gloria, el Rey de majestad. Conmueve el mundo con su estruendo y nos asombra con maravillas, el Rey de gloria, el Rey de majestad. Gracia sublime, perfecto es tu amor. Tomaste mi lugar, cargaste con mi cruz, tu vida diste ahí, y ahora libre soy. Jesús, te adoro por lo que hiciste en mí. Pusiste en orden todo el caos, nos adoptaste como tus hijos, el Rey de gloria, el Rey de majestad. El que gobierna con su justicia y resplandece con su belleza, el Rey de gloria, el Rey de majestad. Gracia sublime, perfecto es tu amor. Tomaste mi lugar, cargaste con mi cruz, tu vida diste ahí, y ahora libre soy. Jesús, te adoro por lo que hiciste en mí. Digno es el Cordero de Dios, digno es el Rey que la muerte venció, digno es el Cordero de Dios, digno es el Rey que la muerte venció, digno es el Cordero de Dios, digno es el Rey que la muerte venció, digno es el Cordero de Dios, digno, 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 gracia sublime. Jesucristo, bienvenido a este lugar. Padre omnipotente, de gracia y amor, bienvenido a este lugar. Bienvenido, Espíritu de Dios, damos gloria solo a ti, Señor. Bienvenido, Espíritu de Dios, hoy venimos coronas a tus pies. Bienvenido, Espíritu de Dios, damos gloria solo a ti, Señor. Bienvenido, Espíritu de Dios, hoy venimos coronas a tus pies. Levanta un aleluya. Con el enemigo frente a mí, levanto un aleluya tan fuerte que no hay duda en mí. Levanto un aleluya, mi alma melodía es. Levanto un aleluya, que el cielo peleará por mí. Voy a cantar con la tempestad, fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá. La muerte es vencido, el Rey vivo está. Levanto un aleluya con todo lo que hay en mí. Levanto un aleluya, veré la oscuridad huir. Aleluya, sin saber lo que está por venir. Levanto un aleluya, temor pierde control de mí. Voy a cantar con la tempestad, fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá. La muerte has vencido, el Rey vivo está. Canto más fuerte, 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 canto más fuerte. aus de Aunfank. Wer kann de Zukunft in Gott wieet läwen? Sie nich met de Vedaumnis läwen. Halleluja, halleluja. Ekj un du sent vemea jemoakt. Wie sent beroopen krakjt fa dise Tieden. Wie danken die doafäa, Jesus. Because de Voda, dee haud een Sän, un dee säd, dän Sän sien Nomen saul Jesus sennen. Wan hee opp Ieed kjeem, dan wort dee Nomen jenant Jesus. Un wäajen dän sien Nomen Jesus jenant wort un daut hee daut betolen deed, kjenn du un ekj een Nomen jenant woaren, waut de Voda fa ons haft, daut du un ekj woaren kjennen een Dach ver am sennen. Wäajen dän eenen Nomen, waut de Voda chosen deed, äwa jieda Nomen, daut wia Jesus Christus. Halleluja, thank you, Jesus. Wie priesen die, Jesus, fa woo goot du best. Wie priesen die, Jesus, fa waut du jedonen hast en 2026. Wie priesen die fa de Menschen, waut aul jerat sent un fa dee, waut noch woaren jerat woaren. Wie priesen die, Jesus, fa de Kjoakjen, waut doa sikj opmoaken doonen fa dän Heiljen Jeist. Wie priesen die, Jesus, daut Menschen han jesajcht, wie chosen leewa Gott aus Menschen. Wie chosen leewa de Forcht Gottes enne Städ Menschenforcht. Un ekj bäd, dise Revival woat bloos utjeeten äwa dise Generation, soo aus noch kjeenmol ea. Ekj bäd, daut de Menschen woaren secha sennen, daut dee woaren faust stonen un daut dee woaren nich oppjäwen un daut dee nich woaren Angst han, toom dien Nomen ruthäwen. Halleluja, Jesus. Thank you, Jesus. Weetst du, wie sent soo dankboa, daut wie kjennen dän Nomen Jesus aunroopen. Oba doa sent Tieden, nich emma, waut bie ons äwarein es. Eent es, waut mie vondoag bloos aunschieren deed, waut wie aus Kjoakj wellen, wie wellen besonda bäden fa de Boss von Menschen, waut, de Jugend, waut doa sent no unjen jejoagen. Un waut doa sent noch em Hospital lijen doonen, un waut doa sent Weedoag han, un de Elren, waut doa sent han ne Mejal aufjejäft. Weetst du waut, wie wellen bäden fa dee, fa Comfort, oba wie wellen bäden fa dit Hospital, doa wua dee bennen sent, daut doa woat een Miracle en äare Läwes passieren, daut dee woaren jeheelt woaren, bosich, un daut dee woaren Jesus Christus rutbrinjen. Un eena säd, waut eena doa Enjlisch säd, un daut wia soo interessaunt, dee säd: "Ekj jleew, dise Jugend, daut es krakjt de Jugend, waut Gott haft wult han, daut dee en Wapaka doa sull een Revival passieren. Krakjt dise Jugend, un de Diewel säd: Ekj well daut nich han." Oba weetst du waut? Dis Revival woat eenmol passieren. Wie bäden doafäa un wie jleewen, daut de Jugend, dee woaren Jesus Christus en äa Läwen soo han, soo aus noch kjeenmol ea. Un daut es waut wie woaren spräakjen. Un wäa woat bäden fa daut, es krakjt eene Jugend. Un ekj docht aun ieescht un ekj fruach, wäa saul bäden fa dise Jugend? Un dan sach ekj eena von de Jugend, dan jinkj ekj Selina froagen. Un Selina woat bäden fa de Jugend. Un ekj jleew, de Jugend woaren vondoag oppstonen, dee waut doa krank sent. Un de Elren woaren fresch oppstonen un Hopninj kjrieen. Un de Seelen, waut sikj han meist dootjegrult, dee woaren fresch Hopninj kjrieen un sajen: "Miene Hopninj es en Jesus, nich em Doot." Amen. Soo daut dee woaren fresch jeheelt woaren un frie woaren em Nomen von Jesus. Woascht du bäden? Jesus, ekj dank die krakjt nu jieda een von de Jugend. Ekj weet, du hast een gooden Plon fa dee. Ekj bäd krakjt nu bloos, daut doa woaren en de Hospitals Miracles passieren. Ekj bäd bloos, daut dee woaren de Hopninj aun Jesus finjen. Ekj bäd bloos, daut dee woaren seenen, du best de eensje Hopninj. Ekj bäd, daut Holy Spirit woat de Comforter sennen äwa de Famieljes, wua emma dise Jugend em Hospital sent, wäa daut nich es, ekj bäd, daut dee Heilunk woaren en äare Seelen han. Waut emma passieet es, ekj bäd, daut, Heilja Jeist, du woascht met dee sennen. Ekj bäd bloos, daut doa woaren Schutzengel bie dee sennen, daut doa woaren Miracles passieren. Krakjt nu, ekj bäd bloos, daut Hospital, doa woaren Miracles passieren. Un Jesus woat bie dee sennen, en Jesus sienen Nomen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Holy Spirit, ha dien Wajch. Ekj well die bloos sajen noch eemol. Bloos daut du daut weeten deist, Enemy. Dise Generation, dise junge Menschen, they belong to Jesus Christ. Un wie woaren daut noch wada spräakjen, daut dise Generation belongs to Jesus Christ. Amen. Wäa jleeft daut, Kjoakj? Come on, come on. Wie sajen krakjt nu groot. Dise Generation, dee belangt to Jesus. Wie spräakjen daut, wie jleewen daut, un wie woaren daut seenen, soo aus noch kjeenmol ea. Amen. Come on, halleluja. Daut näakjste, waut wie wellen bäden fa, daut es fa dise Boards hia un soo, fa de Menschen hia. Ekj fruach Henry, hee wull fa de Boards bäden, un fruach hee, bloos fa de Boards ooda fa de Menschen uk? Ekj säd, hee saul fa de Menschen uk. Soo, wie woaren fa dee bäden, daut dee woaren jerat, frie, jesunt, jeheelt, waut emma doa fälen deit, daut dee daut woaren kjrieen. Kjinja, wie schwind komen opphäwen, daut es prophetic, daut de Kjinja dee emma wada opphäwen doonen. Dan, wie jleewen daut, dee woaren rein aula hia un soo een Miracle kjrieen, wäa hia oppjeschräwen es. Come on. Amen. Come on, schriew doa, häw opp, häw opp. Em Nomen von Jesus. Voda, wie danken die fa wäa du best. Dankscheen, daut du sajchst, daut du west, daut jieda eena jerat woat. Un ekj dank die, daut du hast jesajcht, du schekjst dienen Sän en dise Welt, un daut jieda eena kaun jerat sennen, jieda eena kaun jeheelt sennen. Ekj dank die fa jieda Nomen, waut wie dan oppjeschräwen. Un ekj spräakj dän Nomen Jesus äwa jieda Nomen, waut du hast oppjeschräwen. Jieda eena woat jerat woaren un frie woaren, jeheelt woaren. Ekj bäd, daut doa woaren Erwakjunk passieren mank dee Menschen, waut doa sent oppjeschräwen. Hia disen Korridor un dise Omjäajent, dee bäd wie, daut dee woaren no Jesus sikj dreien. Hia woat eene Veendrunk jäwen en Jesus sienen Nomen. Halleluja. Amen. Amen, so be it, in Jesus' name. Kjinja, wie de Boards nu trigj aunsaten, un wan noch irjentwäa well Nomes oppschriewen, wua wie wieda fa bäden woaren, daut dee woaren jerat woaren, jeheelt woaren, frie woaren, waut emma doa fälen deit. Hia es noch Rum doa un soo. Schriew daut latste Leet, waut wie woaren worshipping. Dee Tiet hab jie Tiet om de Nomes oppschriewen. Schriew opp, un Menschen woaren daut kjrieen, waut Gott sajcht, wäa see sent. Amen. Soo, wie aula oppstonen, wie woaren daut latste Leet noch worshipping un am aunbäden, fa woo goot hee es. Amen. Halleluja. Leew äwa aul lot weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. O, wundafoll. Gooden Owent, hola, good evening. Welcome. Wie haben aul eene jesäajende Wäakj jehaut. Come on. Sindach haud wie eene jesäajende Tiet met Deepen. Soo, un nu sent wie en eene fresche Wäakj bennen. Un wie sent gaunz excited to kjikjen, woo the Kingdom of God woat foadich jemoakt opp dise Ieed. Un ekj jleew, Gott sien Wellen es opp dise Ieed, daut wie sellen väl mea accomplishen. Gott sien Wellen es, daut du un ekj sellen väl mea gonen, daut jleewen, waut hee fa ons haft reed jemoakt. Amen. Soo, yes, sea welcome, aula. Wie sent excited, Friedach soo toop to komen. Un ekj sie surprised, woo väl Menschen aum Friedach rutkomen. Sent hungrich fa Gott sien Wuat. Un weetst du waut, un daut saul ons actually nich een surprise sennen. Oba fa de Tiet, wua wie läwen doonen, wie sent sea busy, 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 busy. Un dan, wan wie ons Tiet nämen doonen, sajen, hey, nu es et jenuach, nu woa wie Tiet komen, woaren Gott aunbäden, es sea, sea wichtich fa mie un fa junt. Soo, yes, ekj sie sea excited to waut Gott sien Wuat es. Un ekj docht vondoag noch een kjlien bät aun, doa wieren twee von miene Cousins, mien Onkel phoned mie ieescht, un hee haud eene Stund met mie jerät, un dan säd hee, twee von miene Cousins, dee hauden de väaje Nacht, de Nacht äwa jesocht no äare Dochta. Dee beid Dochta wieren, daut es twee veschiedne Cousins, oba dee beid Dochta wieren en de Bus bennen jewast. Un dee hauden de Nacht äwa nich jewist, waut met äare Dochta wudden sennen. Sent dee läwendich? Wua sent dee? Waut han dee? Un dan leet ekj mie een kjlien bät nenn, woo sikj daut waut jefeelt haud. Wua du diene ieejne Dochta nich weetst, läft dee? Wua es dee? Es dee doa wua faustjeklamt? Es dee wua, weetst du waut, un daut deit somewhat en die bennen, waut du die meist nich kaust jleewen, waut et fa eppes jäwen kaun, nich? Mie deit daut aul, wan ekj doa bloos mea aun denkjen doo. Un du aus een Parent, du weetst mea, waut et wudd doonen, wan diene Dochta wia. Dan docht ekj aun, how about een Dach, wan een Mensch nich haft Jesus aunjenomen un dee trigjkjikjen deit un sajcht, ekj hab mien gaunzet Läwen kunt daut han, waut ekj wudd daut eewje Läwen han kunt han, oba nu sie ekj veloaren fa eewich. Kjenn jie doa mol een bät naloten, waut daut wudd doonen? Dit es een kjlienet bät, sajen, eena veloaren fa mien Läwen. How about du veloaren fa dien gaunzet Läwen? Un du hast oba jewist, du haudst eene Opportunity, to daut eewje Läwen han. Weetst du waut, wan daut met naloten es, dan weetst du een bät, woo sikj daut woat feelen, de Menschen, waut en de Hal bennen sent. Hopninjsloos, un eena sajcht, waut et es, auleen die feelen. Ekj jleew, auleen feelen, daut es daut jratste Dinkj, daut een Mensch kaun experience, woo et woat en de Hal sennen. Wan du mau kjeen Frint wurscht han, kjeena, wäa die biestonen deed, un kjeene Hopninj fa tomorrow. Weetst du waut? Daut es, waut kjeena von ons well experience. Oba ekj jleew, daut es, waut dee met experience han latste Nacht. Un de eena von dee äare wia en de Bus bennen jewast, oba soo aus see hieren deed, dee wia aul väl bäta. Dee wia en de Reb aufjebroaken, some Dinja, waut doa wieren aunjegonen, oba de aundre, dee wia en de aundre Bus bennen jewast, een Fahra. Soo, oba ekj well junt bloos sajen, Gott es goot, un daut hee noch heelen deit, un ons frie saten deit von dee. Bedenkj doaraun, daut wan du noch nich jerat best, un du nich Jesus hast, dee Norecht een Dach han, daut et fa eewich to lot es. Daut foat en miene Knoakes nenn, daut ekj Menschen well woarnen en dise latste Tiet. Ekj well Menschen woarnen, daut dee sikj woaren oppmoaken. Ekj sie veauntwuatlich fa daut. Weetst du waut Jeremia, ekj jleew, woo Jeremia sajcht, soo steit, sajcht hee, mien Bloot, mie, ekj sie schuldich fa daut Bloot von de Menschen, wan ekj dee nich woa woarnen. Oba wan ekj dee ieescht jewoarnt hab, dan sent see fa sikj selfst veauntwuatlich. Soo, ekj well die vondoag woarnen. Wan ekj een Dach woa ver Gott stonen un du een Dach woascht ver Gott stonen, daut du woascht sajen, ekj hia daut, aum 31. Juli en 2026, hia ekj daut en dän Harn sien Hus, daut de Hopninj wia fa mie, un ekj daut either aunnäm ooda ekj reject daut. Un weetst du waut, un ekj bäd, daut du daut woascht aunnämen, daut du nich woascht fa eewich doa veloaren gonen. De Hopninj es vondoag. Fa de junge Menschen doa, wäa emma hia bennen es, de Hopninj es vondoag. Wie bäta entscheiden ons, wie bäta moaken ons reed un wie bäta sajen, yes, Lord, hia sie ekj. Amen. Soo, Halleluja. Waut fa eene goode Tiet wie läwen, daut de Hopninj es fa ons. Amen. Soo, ekj well een bät Offering hia un soo nämen un dan woa wie fuaz forwards gonen met de Bootschoft. Ekj sie excited von Gott sien Wuat hia. Un daut es waut ekj hia un soo aun denkjen deed. Aus jie de Jeschicht, aus jie aula bekaunt en Lukas, woo daut sajen deit, en Lukas 5, waut doa een Maun, dee wia krank em Bad bennen. De Maun, dee wia krank em Bad bennen. Doa wieren vea Schosels, dee jleewden, daut de Kranka kunn jesunt woaren. Weetst du waut, no de Welt äare Uagen no wieren daut Schosels. Dee jinjen un packten dän Kranken aun un säden: "Du opp dien Bad, wie packen en jieda Akj aun." Ekj wunda, wuarom waut jeloten haben, dee sent lenjst em Darp jegonen. Jo, aule vea, opp jieda Akj eena, un packten see aun un säden: "Du Peeta, woascht vondoag met ons metgonen." Un weetst du waut, un dit wia soo interessaunt, waut de Heilje Jeist mie wiesen deed. Some von ons sent noch em Bad benn met onse finanziell. Un weetst du waut, un some von ons haben aul, daut wie kjennen opp Bad foten un dee doa fuat schlapen. Un weetst du waut, un ekj bäd vondoag, daut wie woaren eene Kjoakj sennen, daut wie woaren kjeenen em Bad benn loten. Daut wie woaren Menschen aunpacken un sajen: "Nu vondoag un jrods, nu es et jenuach. Wie woaren die halpen. Un wie haben somewhere, waut du noch nich hast. Du lichst noch em Bad, oba wie woaren aunpacken un die metnämen. Un wie woaren die halpen." Wua han? No Jesus Christus. Ekj jleew, finanziell, wäa doa Sklow von es un wäa voll unja Schult es, weetst du waut, daut es krakjt soon Mensch aus waut krank em Bad licht un nich kaun sikj moven. Dee es unja Sklowarie, dee weet nich, woo morjen to kjennen, dee weet nich, woo verwoats to gonen. Un weetst du waut, ekj jleew, some von ons, wie kjennen soone halpen. Woo kjenn wie dee halpen? Gott sien Wuat sajen un sajen: "Du kaust uk frie woaren. Du kaust rutkomen met dit." Waut brukt daut veleicht? Veleicht brukt daut some von onse Tiet. Veleicht brukt daut some von ons Jelt. Oba wan wie dän Näakjsten nich loten em Bad benn lijen, wan wie am ruthalpen. Come on, wan wie halpen un wan wie seenen ruthalpen. Un weetst du, waut mie interessaunt es? Dee jinjen no un wullen doa nenn gonen en de Stow un dee kunnen doa nich nenn. Wäa stunt ver dee? Farisäa un Schreftjelieede stunden doa un leeten dee nich no Jesus komen. Ekj well die sajen, doa sent twee Menschen, nä, doa sent dree Menschen, oba doa sent some Menschen opp Ieed. Eena, dee woat die halpen, daut du kaust finanziell rutkomen. De aundra woat die halpen, daut du kaust benn bliewen. Un de aundra woat veleicht nuscht om Rom jäwen om die. Oba ekj well die sajen, some Menschen, dee schaufen met aules, waut dee kjennen, daut du emma unja dee woascht bliewen. Daut du nich woascht. Un ekj, wuarom wurscht du de Tiet met soon Mensch spenden? Ekj well die sajen, wan een Mensch nich jleeft, daut du kaust verwoats gonen en diene finanziell, dan please, doo nich von soone Advice nämen. Doo nich bie soone besetten un horchen no dee. Weetst du waut? No. Horch no dee, wäa dien Bad aunpacken deit un die doa ruthalpen deit. Un weetst du waut? Un ekj weet, doa sent emma wada Menschen. Un eent es, waut ekj seenen kaun, ekj jleew gaunz rein. Doa sent nu een poa Tiet, un ekj hab väl von dit jerät. Oba eent es, waut ekj sach, han, Lisa un han, dee wieren em Bad benn. Un dee säden, ons fält Help. Un weetst du waut? Wie aula, wie wisten selfst nich, waut wie sullen doonen. Oba wie packten met Rot aun un säden, let's do it. Wie kjeemen bäden, wie kjeemen bäden. Un wie säden, wie jleewen daut. Un dee emma wada säden, wie jleewen daut, wie woaren doa rutkomen. Un weetst du waut? Woo, dee neemen daut aun un dee säden, yes, wie woaren gonen. Un weetst du waut? Daut interessaunte Dinkj wia, dee musten opp dän Dak nopp krupen un dee musten een Loch opmoaken un musten dän Kranken rauflopen von opp dän Dak met daut Bad toop, daut Jesus dee seenen kunn. Un wan Jesus dee nich seenen kunn, waut mie interessaunt wia, Jesus säd to däm, ieescht säd hee, diene Sinden sent vejäft, un opp beesa de Schreftjelieede, Farisäa, aul gaunz bettalich, säd hee. Woo kaust du sajen, diene Sinden sent vejäft? Oba dan sajcht Jesus, waut es leichta? Sajen, diene Sinden sent vejäft, ooda dan pak dien Bad aun un go no Hus. Daut wia aule beid, waut dee nich wull hieren. Weetst du waut, some Menschen wellen aule beid nich hieren. Dee wudden hankomen un sajen, wie wellen bäden fa die, daut die daut saul bäta gonen. Oba sure, saust du nich bosich verwoats komen. Wan du bosich verwoats komen, dan sent daut nich mea diene Frind. Ekj well die sajen, muchst du met soone Menschen toop sennen, waut die doa wellen ruthalpen. Un daut dee daut noch krakjt doonen, aus waut du woascht mea haben aus dee. Daut dee wellen die ruthalpen. Oba mie interessaunt hia wia, waut hee dan säd. Nemm dien Bad un go no Hus. Un waut ekj hia seenen doo, wan du ieescht finanziell frie best, dan deist du opp eemol krakjt daut, waut die ieescht unjahoolen deed. Daut opp eemol nemst du un dan hast du daut un daut deit die nich mea droagen, du deist daut droagen. Weetst du, daut Jelt es kjeenmol jemoakt, daut daut Jelt, daut du saust daut Jelt deenen. Jelt es jemoakt, daut du saust Har äwa daut sennen, daut du daut saust droagen. Nich daut saul die droagen. Waut meen ekj met dit? Un ekj well haben, daut wie, please, wie gaunz kloa hia sent vondoag. Wan du rein emma jrod soo läwen deist, daut daut Jelt die emma droagen mott, emma, wan du nich disen Dolla hast, wan du nich dit un dit hast, dan best du emma wada, dan best du doll, dan best du onmootich, dan diene Famielje mott doa unja lieden, Un rom die, de Menschen motten aula jekwält sennen, wan du ieescht eemol strugglen deist eene Wäakj. Daut es een gaunz sure sign, daut Jelt die kontrollen deit. Oba wan daut ieescht opp eemol fangt, waut du doamet Rot nämen deist, un du doa opp eemol droagen deist, weetst du waut, dan deit daut Jelt die nich mea mandren. Dan sajchst du opp eemol, nu hab ekj daut. Un nu woa ekj kontrollen, nich mea du. Un weetst du waut, daut shift dien gaunzet Läwen. Daut es waut ekj bäd. Daut wie Menschen woaren halpen, daut dee äa Jelt nich mea äa Gott es. Daut dee woaren gonen un daut dee sikj woaren secha sennen. Weetst du waut, soon Mensch, waut doa rauf krupt ut daut, daut es Dach un Nacht Unjascheet. Ekj weet waut daut es. Ekj weet waut daut es, unja finanziell jeskloft sennen, ooda nich 1 Dolla enne Fupp haben un still mootich sennen. Daut meent nich, wan du von dän Matrauz rutkruppst, daut du diene Jelttausch motst voll haben. Oba du best frie jeworden. Daut es sea interessaunt. Ekj weet von die, miene Jelttausch wia ladich. Wie haben ons hastich, ons Jelt wia aula. Zemorjes, ekj stunt opp, ekj haud kjeen Jelt. Ekj wist, okay, nu fält some Dinja to betolen. Ekj, you know, oh, shit, what, yeah, right? Woo, weetst du waut? Oba ons hastich, jo, docht ekj, jo, ekj kaun Fräd haben. Ekj sie actually frie jeworden. Doa opp eemol haud ekj, ekj haud soo peace en mien Läwen. Dan opp eemol haud ekj kjeen Jelt aun. Dan kjeem mea aun, aus wie dise Wäakj brucken doonen. Oba daut brukt, daut du frie best, ieescht en die, ver daut en diene Tausch nenkjemt. Wan daut ieescht en diene Tausch nenkjemt, dan nemst du daut opp eemol un drajchst du daut, du schlapst nich opp daut Boot. Du drajchst daut, wan du weetst, wäa de Har es äwa de Matrauz. Come on! I don't know aus daut Senn moakt fa junt, oba fa mie nich. Jo, oba fa junt kjeen Senn mea, hab ekj fa mie selfst jeprädicht. Väl om ons aul mol wada. Ekj hia daut Stoot jlikj wada. Von just soo aus de Shower bie hab ekj jlikj aul nich. Oba weetst du waut, daut es waut fält. Sometimes fält to junt selfst ooda to mie selfst prädjen. Oba ekj well junt sajen, wäa wie von dit frie woaren, von daut Jelt. 20 Dolla enne Fupp haben, bie een Mensch ooda bie een aundren Mensch kaun daut Dach un Nacht Unjascheet sennen. De eena es frie, dee haft dän 20 Dolla nich, daut es dit faust. Dee haft dän 20 Dolla, toom woo kaun ekj waut doonen met dit Jelt? Un wan du daut kaust, dan kaun daut opp eemol een flowing thing sennen. Weetst du waut ekj meen? Gott haud met Andrew Wommack jesajcht, un dit haft mie sea jeholpen en mien Läwen. Wua emma ekj, woo woat daut opp Dietsch sennen? Woo woat daut opp Dietsch sennen? Wua emma ekj daut kaun derchdoonen, to dän kaun ekj daut jäwen. Woo woat daut sennen? Whoever I can get it through it, I will get it to it. Okay? Wua emma ekj kaun, okay, wuarom saj ekj, woo? Wan hee daut kaun derch ons kjrieen, dan kaun hee ons to ons kjrieen. Un hee sajcht, von dan haft sien Läwen gaunz jeschift. Wan daut Jelt kaun, Gott kaun daut Jelt derch die brinjen, dan woat hee daut to die brinjen. Oba wan daut Jelt bloos bie die faust blift, un du hast daut faust, un du schlapst opp daut met een Kjrieztrubbel, weetst du waut? Dan woat aundre Mol, oba kjemt die de Fut dran. Daut du kaust frie woaren. Ah, come on, somebody. Jo, come on. Jo, derch mie saul daut derchschielen kjennen. Because, woo well ekj met daut? Ekj hab een Brooda, een sea feina Brooda. Oba hee säd latst to mie, säd hee, ekj fruach, dee wia mie waut Jelt schullich, un dan sajcht hee dit to mie, sajcht hee, ekj hab nich väl Jelt, oba waut ekj hab, woa ekj die schekjen, sajcht hee. Wie sajcht, daut halpt nuscht, waut daut en mienen Account es, sajcht hee. Because daut es aules bloos toom wiedajäwen. Ekj docht, it's great. It's great, come on. Sajcht hee, waut die jäwen, daut es aules bloos toom wiedajäwen. Oh, halleluja. So, wan wie frie sent, wan wie jäwen de Kjoakj sent, un wan wie aundre ruthalpen. Un du, some, wäm weetst dise Wäakj, wäm dee fält von de Matrauz rauf to takjen? Hee sajcht, ah, pss, schmiet am drauf. In Jesus' name. Come on, God is good. Halleluja. So, wan wie de Bibelvarsch äwaläsen, dan woa wie fuaz äwagonen no de Message. Un ekj bäd, daut wie woaren frie sennen von onse finanziell, in Jesus' name. Amen. Dit es Maleachi 3, 10 bat 12, wua wie aula toop, wua wie daut sajen. Brinjt daut volle Tieenden opp daut Wuatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen dropp jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa am kaput moaken, opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht opp dän Flakj kaput moaken, un aun dän Wien saul et nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent sennen, wiels jie sellen een boaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Ekj jleew, wan wie dise Varsch jrods läsen, dan kjenn wie daut seenen, wuarom daut mott derch ons schälen. Jesus sajcht, wan du dit deist, dan hast du actually een opnet Fensta jemoakt em Himmel, waut ekj die daut kaun jäwen. Daut Fensta, daut haft en dise Sied actually een Schlot, nich em Himmel. Daut Fensta haft en dise Sied een Schlot, nich em Himmel. Because Jesus schloot et 2000 Joa trigj op vom Himmel. Un nu fält et bloos, daut du un ekj daut opschluten doonen von dise Sied. Daut woat Jesus nich doonen, daut motten du un ekj. Moakt daut Senn? Oh, moakt daut Senn? Oh, come on, somebody. 2. Korinta 9, Varsch 6 sajcht et dit: Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk mott spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit un ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Lukas 6, 38 sajcht et dit: Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedreit, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Dankscheen, Jesus, fa woo goot du best. Ekj dank die, Jesus, daut du am finanziell uk waut em Rom jefst. Ekj dank die, Jesus, daut du aules aum Kjriez betolen deetst. Un ekj dank die, Jesus, wan doa irjentwäa Kjrieztrubbel haft, noch met finanziell, un doa bowen lijen deit, daut dee vondoag waut dee met Rots opphäwen un sajen: Nu go ekj no Hus met die. Von vondoag aun woa ekj doa nich bowen lijen. Daut woat actually sennen, wie woat een Säajen sennen, waut emma de Herr fa mie haft, daut woa ekj doonen. Ekj woa nich fa mie selfst läwen, ekj woa fa Jesus läwen. Halleluja. Thank you, Jesus. Un ekj bäd, bat jieda eena, wäa vondoag waut jäwen, daut du am woascht de Uagen opmoaken un daut Hoat opmoaken un de Famielje säajnen un groote Dinja en dien Läwen wieda bewiesen, waut see noch en dise latste Tiet kjennen doonen. Em Nomen von Jesus. Amen. Nu es Jeläajenheit to jäwen, jo, mau well. Halleluja. Hallelujah, God is good. So, wie sent aul excited to mea lieren, to vestonen. Un doawäajen woa wie vondoag wada en Gott sien Wuat nenkjikjen. Un ekj sie soo super excited, waut Gott to ons jerät haft un waut hee woat vondoag, daut Wuat woat derch die to ons räden. Amen. So, ekj sie soo excited. So, wie wellen am aula welkom heeten. Teacher Ona, come on. Hallelujah. Good, Janaya? Yeah? Come on. You're blessed. So, jesäajent, excited. Ekj sie super excited fa vondoag. Wäajens, ekj sie mie gaunz secha, wan dit woat klikjen vondoag, väle Läwes woaren veendat sennen. Doa hab ekj kjeen Twiewel aun. Because dit es waut soo deep es. Un wan ons dit, wan ons dit woat sitten bliewen, un ekj hab Gloowen daut et woat. Ekj hab hia some kind of trouble, sorry, daut woat noch waut doonen. Dit well noch nich, oba et woat meist fuaz. Sorry. There you go. Aules es mäajlich fa dän, waut jleeft. Soo, wie sent bie 2. Korinta. Un wie wellen aunfangen to lieren. Wie sent hia toom lieren, jo? Waut es de Uasoak, wie komen sent? Lieren, wiels Gott ons jerat haft. Wie motten weeten, wäa ons jerat haft. Wie motten weeten, waut hee fa ons jedonen haft. Wie motten weeten, waut ekj doonen kaun. Un daut finj wie ut derch Gott sien Wuat. Daut finj wie ut derch Heilje Jeist es en ons nenjekomen. Un dee openboat sikj derch un to ons. Un uk daut Wuat, waut de Jinja ons haben oppjeschräwen, de Apostel. Soo kraftvollet Wuat, wua wie vondoag väl von lieren kjennen un wie gaunz neu weeten, daut veendat onse Läwes. Because daut es een Buak, daut es een Wuat, waut jeschräwen es un je-inspired bie dän Heiljen Jeist. Oba een Dinkj mott wie gaunz kloa, wie räden emma von, un ekj besonda räd väl von, dit es Gott sien Wuat, oba nich aules es, waut hia bennen es. Hia sent noch een Deel Wieed von somebody else. Even de Fient rät hia bennen. Soo, daut es nich Gott sien Wuat. Oba daut es aules Woarheit. Un daut es nich aules, waut Gott sien Wellen wia, oba daut es aul passieet un wie kjennen emma lieren doavon. Un daut es fa dee Uasoak es et oppjeschräwen, daut wie doa sellen von lieren. Un wie wellen von de 2. Korinta 2, 14 bat 17, daut es bat wua wie vondoag woaren. Un wie motten vestonen, wäa Paulus wia, un doa hab wie aul väl von jerät, wäa Paulus actually wia. Een Apostel, soo een Brow, trajchtwiesen, de Kjoakjen, waut hee haud aunjefongen. Un de Kjoakj sent de Heilje, waut doa sent toom Gloowen jekomen, waut doa haben sikj raden loten. Un Paulus lieed dee, woo nu to läwen em Gloowen, daut see nich em Fleesch läwen. Un wie weeten, de Korinta hauden enorm väl Trubbel met Fleesch. Un wie kjennen daut mank un rom ons un en ons foaken uk väl to sea, daut wie väl to foaken em Fleesch läwen. Soo doawäajen bruck wie kjanen lieren, waut em Jeist es un waut em Fleesch es. Soo, un ieescht Paul, dis, wua dee hia, von wua dee hia schriewen deit, wie woaren daut ieescht mol eemol läsen, waut hee hia jeschräwen haft, un dan woa ekj mol explain. 2. Korinta 2, 14, 17. Un ekj hab de Enjelsche hia. Un waut emma Sproak jie läsen, jie weeten aul, de Uasoak, daut foaken soo väl mea en de Enjelsche bennen un en de Spaunische un Huachdietsche aus onse plautdietsche Sproak sajcht. Soo, 14. Nu sei Dank to Gott, dee ons emma leit en Triumph, em Sieg en Christus, un derch ons diffuses the fragrance, daut Jeroch von siene Erkjantnis en jieda Städ. Wiels wie sent to Gott daut Jeroch von Christus, mank dee, wäa doa jerat woaren, mank dee, waut doa veloaren gonen. To dän eenen sent wie daut Jeroch vom Doot, un dee leit toom Doot, un to dän aundren daut Jeroch vom Läwen, daut leit toom Läwen. Un dan Varsch 17, opp Enjlisch sajcht: "And who is sufficient for these things?" Läs daut, waut doa en de Äwasatunk sajcht. Varsch 17: "For, wiels wie sent nich soo aus väle, daut wie jlikjjeltich met Gott sien Wuat sent, oba wie sent, ons es daut wichtich, soo aus von Gott räd wie en daut sien, en de Jäajenwuat von Gott en Christus." Soo, Paulus rät hia von, ieeschtens rät hee von, Gott saul jedankt woaren, wäa ons rein emma leit en Triumph, em Sieg. Dee leit ons rein emma en Sieg un derch ons diffuses the fragrance von siene Erkjantnis en jieda Städ. Un Paulus rät hia von Erkjantnis. Paulus wia een Maun, waut väl Erkjantnis haud. Un dee wia deep un wiet un huach utjelieet, wua ekj nich mol veleicht bie han kaun, onen dän Heiljen Jeist. Paulus wia een sea utjelieeda Maun. Daut wia een Farisäa von de Farisäa. Gaunz aules, dän Oolen Testament wist hee, aules waut jeschräwen stunt. Un dee säden, de jüdische Junges han bat 12 Joa, de fief Moses Bieekja utwendich kunn. Es daut nich wieda uk äwa von hinjen no väaren? Daut es woo Paulus jelieet wia. Dee wist, von waut hee räd. Un nich mau bloos daut, dee wieren uk en daut reemische Rikj. Un dee wisten krakjt, woo daut reemische Rikj schaufen deed. Un waut hee hia brucken deed, wäajen waut hee hia soo rät, dee rät von een Biespel von daut reemische Rikj. Wiels daut reemische Rikj wia sea, sea kraftvoll. Daut sajcht, bie de Tiet wan Paulus romreisen deed un schreef de Epistles, roughly de late 30s un de middle 60 Joa no Christus, and no other regional power could challenge Rome military or political control over the land surrounding the Mediterranean Sea. Soo kjeena kunn sikj jlikjstalen ooda mäten met de Romans. Un de Romans wieren sikj sea eenich, dee wisten krakjt, waut see deeden. Un Paulus wist uk krakjt, woo siechrich dee wieren. Un doawäajen brukt hee dit hia, soo aus dee hia sajen deed, daut they triumph in Christ and through us diffuses the fragrance of his knowledge in every place. Soo, ekj well explain am waut Paulus daut hia jeit, un dan woa wie krakjt seenen un vestonen, waut Jesus jedonen haft. Waut hee hia sajen deed, es, wan de Reema em Kjrich jegonen wieren, un dee wieren trigjjekomen, wan de Kjrich jewonnen wia, dan jeef daut eene groote Parade. Un de Parade wudd, daut ieeschte wudden doa de Priesta gonen. De Reema äare Priesta, dee hauden Gotts, nich dän aulmajchtjen Gott vom Himmel un Ieed, dee hauden Jetta. Un dee wudden, daut ieeschte wudden doa de Priesta gonen, un dee Priesta wudden eene Fragrance haben. Soo, woo daut Jeroch derchpusten deed. Un Diffuser es krakjt daut Dinkj, woo dee daut nenjeeten deed un waut daut Jeroch rutloten deed. Daut es de Diffuser. De Diffuser, met dän jinjen de Priesta verop, un dee deeden, daut jeef eene dikje Wolkj von een scheenet Jeroch. Un daut Jeroch, waut säd daut Jeroch to de Menschen, waut daut hinja dee un besied äwakjrieejen? Sieg. Wie haben jetriumpht, wie haben jewonnen, wie sent äwakomen. Daut wia eene gaunz kloare Message, wie haben Sieg. Un hinja de Priesta, doa jinkj dis Commanding General, daut wia de Leida, waut dän Kjrich jeleit haud, waut dee nu jesiegt hauden. Un de State Officials, Stautbeaumte Mana, un de Musicians, un aul daut, waut see jestolen hauden, ooda metjenomen, dee deeden, wan dee em Kjrich jinjen, aules metnämen, aules waut goot wia, Selwa, Golt, goode Sachen, diere Sachen, Frues, Kjinja, aules waut läwen bleef, daut wort metjenomen. Soo, ieeschtens de Priesta met dit scheenrikjende Jeroch, disen Ruak, un dan dis General, de Fieescht von de Armee leiden deed. Un dee wia opp een Woagen met vea witte Pieed. Soo, woo väl kjenn wie hia nu aun dit kjliene Enjstje aun Jesus seenen? Dee waut Aufjetta deenen, daut sitt ea noch gaunz krakjt soo biblisch aus waut wie doonen, bloos dee haben Aufjetta un wie haben een Gott. Un dee wia opp een Pieed met vea, opp een Woagen met vea witte Pieed. Un dän waut dee nu faust hauden, wan dee kunnen dän President ooda dän, waut emma äwa daut Launt rejieed, metkjrieen, aunkomen, dee wudden mau hinjaraun gonen, ooda even opp dän Chariot bowen sennen un de Kroon hoolen von dän. Un dan dän en Uaren aunfuscheln, dee wia, hab ekj mie hia nich oppjeschräwen, oba anyway, dee musten dit äwa to dän sajen, du saust nich vejäten, daut du mortal best. De prisoner, dee must dän denkjen hoolen, nich vejäten, daut du uk stoawen kaust. Toom daut dee nich too stolt wort fa dän Kjrich, waut see jewonnen hauden. Un dan aul dee Sinja un aules jinkj hinjaraun. Oba to dän, waut doa nu hinja wia, de prisoner, daut Jeroch, waut säd daut Jeroch to dän? Doot. Doot. Dee wist sest nich, aus dee rikjt, woo de Doot äwa am kjeem, wiels dee wia faustjenomen worden. Un fa aul dee aundre, waut säd daut to dee? Läwen. Wie haben Sieg jekjräajen. Wie haben äwanomen, wie haben jewonnen. Un soo dit fieeden dee vondoag een grootet Party, wan ieescht Sieg, wan dee jesieecht hauden. Soo nu vondoag, nu sajcht Paulus, sajcht hee, jie sent de fragrance, jie sent daut scheene Jeroch to Gott, sajcht hee. Soo nu vondoag, waut deed Jesus? Waut ekj hia saj, daut, see, wan ons dit kjlikjen woat, waut Jesus jedonen haft, woo siechrich hee ons jemoakt haft, woo onen Angst wie kjennen sennen, woo secha wie em Läwen kjennen sennen, dan äwakomen wie aule Sind, aule Krankheit, aule Beese, wiels daut rein aula besieecht worden. See, en Dit es bloos von waut Paulus hia räden deed, von waut de Reema deeden. Oba nu Jesus. Jesus, ieeschtens, wäa jinkj verop? De Priesta. Wäa sent wie? De Priesta. Un dan kjemt Jesus opp een wittet Pieet, wiels dee haft Siech jekjräajen, dee haft daut aunjenomen, daut es foadich jemoakt. Un dan aul daut aundre, waut sajcht et, de Gottloose äa Welt jehieet de Jerajchte. Dee hauden dee met, wan dee vom Kjrich trigj kjeemen. Daut Welt, aul daut goode Dinja hauden dee aula met, wan dee vom Kjrich trigj kjeemen. Un daut es exactly waut hee hia ons wiesen deed, woo Jesus haft jesieecht äwa de Sind, äwa Onjerajchtichkjeit, un woo wie nu vondoag kjennen daut scheenrikjende Jerajcht sennen fa onsen Näakjsten, to onsen Näakjsten, toom Läwen ooda toom Doot. Dee, waut daut nich aunnämen, dee weeten daut, daut du hast Läwen jekjräajen, fa dee, dee rieekjen Doot rom die. Oba dee, waut Jesus aunjenomen haben, waut selfst dise Fragrance, dit Jeroch aun sikj haben, dee rieekjen Läwen. Un rieekjen es een sea, sea kraftvollet Dinkj. Science sajcht, daut es eent von de kraftvollste Dinja, rieekjen. Ekj jleew, daut es väl kraftvolla aus aunfoten. Un wäajen waut daut es, wan du irjentwaut rieekjst, du hast rein fuaz eene Memory trigj, waut passieet es, goodet ooda schlajchtet. Ekj jleew, wie haben aule soone Dinja, something, du rieekjst, die felt fuaz waut bie. Daut deit nich twiewlich nuscht. Du sitst, du hieescht, du spieescht, aules waut dan wia. Bloos met een Rieekjen. Soo, un eent waut ekj nich jlikj, hia hab wie eenjemol Lavender, dise Diffusers, daut es een Diffuser, wua dee Buddelkje Lavenders nenn doonen, dee jlikj ekj hia nich. Hia daut Mol, wan ekj en jane Bodstow nenkom, rikj ekj doa, waut jleew jie, rikj ekj doa? Ekj wia aun Hus kaufen, doa wia mea soone Bän. Un jie wudden veleicht denkjen, ekj haud soo sajen, excited sennen, wie haben hia een Hus jekoft. Oba weet jie waut, daut Jefeel en dee Atmosphäre, waut en daut Hus benn wia, schoof die soo wajch. Wia disgusting. Daut ieeschte waut ekj deed, dee aula gonen en de garbage droagen. Un vondoag, wan ekj en jane Bodstow nenkom, doa Lavender benn, aus ekj soo een krakjt, woo wie en ons Hus nenkomen, un woo onjemaklich daut doa benn wia. This is crazy, waut passieet derch een Rieekjen. Ooda sometimes, du kjemst somewhere em Hus nenn, un dit rikjt sikj bloos krakjt soo aus diene Grootmame äare Kjieekj. Dit rikjt sikj krakjt soo aus diene Mame äare Tweeback, wan du von de School no Hus kjemst. Dit felt mie bie, wan ekj Tweeback backen doo, un daut rikjt sikj soo fresch von Tweeback. Mie felt emma bie, un opp Vespa von de School no Hus komen, Mame haud fresche Tweeback jebackt. Daut es woo mie daut hannemt. Un dit es daut Jeroch, waut Gott selfst rikjt en de Jeistawelt, rikjt daut, wan wie Christus en ons haben. Wua emma du jeist, wua emma du best, daut jeft een scheenrikjendet Jeroch, wiels Jesus Christus en die läft. Soo daut es een Jeroch toom Doot, ooda een Jeroch toom Läwen. Soo, un vondoag mott wie weeten, daut wie Sieg haben un daut wie jesieecht haben, siegen kjennen un siegen doonen un jesieecht haben, aules en Christus Jesus. Un daut de Fient completely vespält haft. Rein gaunz vespält haft. Dit Jeroch rikjt de Fient, wan du irjentwua best. Un krakjt nu actually rikjt daut uk. Un wie weeten daut von dän Altar of Incense, de Aunbädungsaltar, daut sent wie derchjegonen. Väle von junt weeten noch, waut jinkj doa opp, Weiruak, een Jeroch ver däm Harn, een scheenrikjendet Jeroch. Un dit Jeroch es waut? Daut foadje Opfa von Jesus Christus. Daut Opfa, waut Jesus selfst es. De vea Kjrietarie, dee representieren Jesus Christus, daut foadje Woakj. Un wan wie bäden, daut es aus de Huagenpriesta, wan dee ensteit fa ons un dee deit em Himmel, soo daut daut Jeroch kjemt ver dän Harn opp un dee rikjt daut scheene Jeroch von Jesus Christus. Un daut es waut see hia, horch mol, dee sajcht, triumphs in Christ and through us diffuses the fragrance of his knowledge in every place. Von siene Erkjantnis, daut hee dise knowledge, this fragrance en jieda Städ. Waut es siene Erkjantnis? Krakjt daut Opfa. Krakjt de Altar, wua daut Opfa bowen wia, un daut jinkj opp nom Himmel aus een scheenrikjendet Jeroch. Un de Incense, wua de Weiruak jebrennt woat, daut es waut dee rikjen deit, wan wie wua sent. Un daut näakjste es noch, de anointing es to rikjen, waut en ons es. Jieda eena, waut dän Heiljen Jeist jekjräajen haft, du hast eene anointing en die. Een Jeroch, waut daut to rikjen es. Un daut Jeroch, wäm remind daut, wäm doo wie emma reminding, wan wie wua sent? Dän Fient remind wie von Sieg. Wie sajen, wie haben Sieg jekjräajen. Wie sent loosjekoft, wie sent frie jekoft von die. Daut es waut daut rein emma to däm Fient sajcht, wua du emma du best, en jieda Städ, wan du de Erkjantnis von Jesus hast. Wan du de Erkjantnis en die hast, waut passieet es un waut die jejäft worden es un waut Jesus jedonen haft, dan rikjt dee daut rein emma. Oba to Gott es et een scheenrikjendet Jeroch vom Läwen. Un fa de Gleubende es et een scheenrikjendet Jeroch vom Läwen. Soo, oba wuarom must Jesus sieejen? Wuarom must hee triumphing? Wuarom must hee een Kjrich fieren? See, dit mott wie trigjgonen un ons denkjen halpen von Adam. Adam wia jemoakt, kaun ekj Wota han? Adam wia jemoakt perfekt en Gott sien Wellen, perfekt no Gott sien Wellen, perfekt en sien Bilt, heilich, schultfrie. Gott selfst haud sikj opp Adam noppjelajcht, dän läwendjen Odem doa nenjepust. Un aus Gott haud nenjepust, stunt de Mensch opp, jlikj met Gott siene Uagen, onen Schaund. Kjeene Vedaumnis, kjeene Schaund, kjeen auleen feelen, doa wia nuscht, daut wia bloos soo perfekt aus et woaren kunn. Un de Mensch sindicht, dee faulen auf, dee kjeemen läach to stonen. Un waut dis Kjrich un waut dee gonen deed, krakjt met, daut de Mensch haud nu somwäm waut jejäft, waut läaja wia aus hee selfst. Daut es de Kjrich, waut Jesus sieejen deed. Daut es de Kjrich, waut Jesus äwanämen deed. De Kjrich jinkj om ons, de Mensch, von Gott wajch to hoolen. De Mensch haud jesindicht, dee wia nu jefollen en een läajret state nenn, aus wua dee actually bennen jebuaren wia. Un dän must Gott nu defeaten. Dän Fient. Because dee wia bowen dän Mensch jekomen. Vondoag hia wie veleicht noch irjentwua emma, Enjel sent hecha aus Menschen. Nich fa dee, wäa weeten, wäa Jesus es. Bloos fa dee, wäa nich weeten, wäa Jesus es, sent de Enjel hecha. Oba fa dee, wäa weet, wäa Jesus Christus es, dee weet daut, daut hee hecha es aus de Enjel. Kaust du die väastalen, Jesus läaja to sennen aus de Enjel? Kaust du die dan väastalen, du läaja to sennen aus de Enjel? Daut jeit nich mol. Hia brukt kjeene groote Bootschoft nich mol aunjeprädicht. Du brukst bloos weeten, Christus en mie un ekj en Christus. Soo, wua sie ekj nu? Bowen de Enjel, to rajchte Haunt, bie Gott doljesat. Daut es wua du best. Daut es wäa Gott die haft aunjestalt. See, en de Kjrich wia, daut de Mensch jefollen wia, un daut wie hauden nu een von Diestanis, waut de Welt rejieet. Soo Luzifer wia dän Enjel sien Nomen, daut wia de dredde Archangel. Un dän sien Licht, daut de Luzifer actually meent light bearer. Daut es de Lichtdroaga, ooda de Lichtjäwa. Daut es actually waut dän sien Nomen meent. Un dän sien Licht jinkj ut. Soo von, waut es de opposite von Licht? Diestanis. Nu es daut Diestanis. Soo, un de Mensch haud nu waut jehorcht? Ne Diestanis, en dän sien Licht wia utjegonen. Daut Licht von dän Mensch wia utjegonen. Dee haud nich mea Licht, dankscheen. Nich mea Licht aun sikj, dee kunn nich mea seenen. De Uagen wieren toojegonen. Daut wia diesta. Jesus sajcht, wan daut von bennen diesta es, daut Uag diesta es, woo diesta mott daut von bennen sennen? See, daut Licht wia utjegonen, de Mensch kunn nich mea seenen. Kaust du die väastalen, Adam un Eva to sennen? Un dee kunnen rein aules rom sikj seenen, de Jeistawelt, de goode un de schlajchte, dee sagen rein aules. Un opp eemol wieren äare Uagen too. Un dee wisten, daut dee wieren doa, oba dee kunnen dee nich mea seenen. Daut es waut met Adam un Eva passieren deed. Doa wia de Uagen toojegonen, daut dee nich mea seenen kunnen. Un wäarent dee nich mea seenen kunnen, nu wort de Welt jerejieet von Diestanis. Soo, oba wäm haud Gott de Welt äwajäft? Adam, de Mensch. Daut jesajcht, aules es sea fein. Daut aules goot jemoakt. Un de Mensch wia sea goot. Soo, un dee säden, du saust nu Dominion han, Macht äwa aules, waut miene Henj jemoakt haben. Soo, un de Mensch haud nu, oba nu daut de Diestanis jehorcht un de Diestanis daut äwajäft. Soo, daut es wua de Diestanis en de Welt nenkjeem, ooda dee wia actually en de Welt, oba en de Mensch nenkjeem. Daut de Mensch gaunz diesta wort un kunn nich mea seenen. Soo, wäajen dise Diestanis de Mensch nich mea seenen kunn. Un Gott haft een Jesaz, daut es een Jesazjäwa un nich een Jesazbräakja. Uk nich toom Enj moaken. Gott es een Jesazopphoola. Jesaz es Jesaz fa aule Eewichkjeit. Aules operate em Jesaz. Opp Ieed, em Himmel, unja dän Himmel, unja de Ieed, ekj meen, aules operate unja däm Jesaz. Oba daut Jesaz von daut wie sullen jerat woaren derch Woakjen, daut muak hee foadich, daut es nich mäajlich. Oba dit Jesaz von waut hee däm Mensch de Ieed jejäft haud, blift bestonen. Dee kjennen nich daut trigj nämen. Wiels waut de Herr jesajcht haft, soo blift daut. Un soo es daut, daut sajcht, aules existieet derch sien Wuat. Un Gott deit daut nich bräakjen, waut hee jesajcht haud. Soo, un dis Kjrich nu, wua dee aunfangen deed, krakjt jäajen, daut de Mensch haud nu jehorcht no de Diestanis, no dän Fient. Un dee wia jefollen un de Fient rejieed nu enne Welt. Un wäarent dee hia nu rejieed, nu must Gott selfst raufkomen. Doa wia kjeen aundra Wajch, aus dee must selfst raufkomen, ons trigj to kjrieen. Nu saj mol, Gott well Menschen enne Hal nenn. Selfst vom Himmel raufkomen. Selfst sien Läwen hanjäwen. Selfst die trigjkjeepen met sien Bloot, met siene Vejäwunk. Un wie sajen, Gott schmitt de Menschen enne Hal. No, kjeen aundra deit daut aus de Mensch selfst. Kjeen aundra. Jesus haft jesieecht. Un daut es wuarom Gott kjeem nu rauf en disen Kjrich nenn. Dee must no de Ieed komen en disen Kjrich nenn. Dee must aus Mensch jebuaren woaren. See, daut must eene perseenliche, eene fleeschliche Fru met de Sot wia vom Heiljen Jeist. Jesus es de Sot, un Heilja Jeist deit de Sot operating, dee moakt dee wausen. Soo, Heilja Jeist moakt daut Wuat en Maria wausen. Daut Wuat, daut profeetische Wuat, daut de Rada woat komen. Ekj woa no de Ieed komen. Gott met Mensch. Daut es waut daut Wuat, de Heilje Jeist äwaschatten deed, empowered daut Wuat en Maria äa Lief, wiels Maria neem daut Wuat opp, ieescht jeprophesied wort. Wie haben een jeistlichet Lief. Wie haben een fisischet Lief. Un em Jeist neem Maria daut opp, un daut bekjeem fisisch en äa Lief, un Heilja Jeist jeef daut de Krauft to wausen, un daut es woo Gott no de Ieed kjeem. Fully man un fully God. Dee wia vom Heiljen Jeist, von daut Wuat jebuaren, oba 100% Mensch. Dee haud 100% kunt sindjen, wan dee haud wult. 100%, daut wia nich soo, Jesus kunn nich. Dee kunn sindjen, wan dee sikj wudd entscheiden to sindjen. Soo, en dis Kjrich wia tweschen dän Mensch un Gott. Gott well dän Mensch trigj un de Fient säd: "Ekj sie Herr opp de Ieed." De Fient säd: "Aules jehieet mie", wiels dee wia bowen dän Mensch jekomen. Ieescht es Gott, Mensch, Enjel, Tieren, Plaunten. Dit sent fief Rikjs hia opp de Ieed. Gott, Mensch, Enjel, Tieren, Plaunten, jieda een fa sikj selfst. Jieda een, Gott fa sikj selfst, de Mensch fa sikj selfst, de Enjel fa sikj selfst, de Tieren un de Plaunten. Oba aule opp de Ieed sull daut jerejieet woaren von dän Mensch. De Mensch wia daut jejäft worden. See, un nu jumpt dis Enjel, waut Diestanis wia, bowen dän Mensch. Un dit es om waut de Kjrich jinkj. Dit es om waut Jesus must no de Ieed komen un Kjrich fieren un triumphing met dit, krakjt soo aus ekj hia saj, daut hee haft ons nu de knowledge jejäft von Jesus Christus, daut wie derch am kjennen wada jebuaren woaren. Wie wieren aule em Sind jebuaren, wie wieren aule jebuaren von eene corruptible Sot. Eene Sot, waut jecorrupt wia, waut nich mea jerajcht, nich mea heilich es, un dee waut nich mea soo es aus Gott. Wie likjnen am noch mea, noch emma, oba wie sent nich mea soo aus hee, wan wie nich wada jebuaren sent. Wäajen waut? Wie woaren beeinflusst von wäm? Von de Diestanis. Von de Diestanis woa wie beeinflusst. Horch mol, waut daut hia sajen deit. Ekj woa dee fuaz han. Aposteljeschicht 26,18. Daut sajcht, Aposteljeschicht 26,18. Toom äare Uagen opmoaken, daut see sikj bekjieren von de Diestanis toom Licht un von Soton siene Jewault to Gott, soo daut see Vejäwunk fa de Sinden kjrieen un een Oafgoot mank dee, waut jeheilicht woaren derch dän Gloowen aun mie, sajcht hee. Dis Kjrich jinkj om Licht un om Diestanis. Luzifer wia ieescht Licht. Dee wia daut Licht droagen, oba daut jinkj ut, nu jeft de Diestanis, dee es bloos Diestanis. Un dee haud nu de Krauft jekjräajen, derch daut Adam dän daut jeef. Dee must dän daut jäwen. Wan hee dän daut nich jejäft haud, kunn dee daut nich doonen. Soton wia hia ea, dis jefollne Enjel wia hia ea aus de Mensch wia. Ekj haud emma dit Oppfoten von, de Mensch wia dan een Dach, jeef et noch Soton. Ekj weet nich, wäa haud noch aules en dit. Ekj weet nich, von wua daut häakjeem. Oba ekj docht emma soo. De Mensch, dee wia hia een Dach, foll dee em Himmel rut, nu es hee em Trubbel. Un actually, dee wia aul em Himmel buten, doawäajen wia wie em Trubbel. Gott, see, Luzifer haud aul aules oppjemest eemol. Dit es biblisch, hia woa ekj vondoag nich nenn, oba dee haud aul eemol aules oppjemest. Doawäajen wia de Welt diesta. Doawäajen must Gott fresch opp de Ieed noppkomen, ieescht mol wada Licht brinjen. Wiels Luzifer haud daut jedonen. Doaderch daut hee aufjenstich wia jäajen dän Mensch, dee erwoat, daut de Mensch komen wudd. Un dee wia soo aufjenstich, daut de Klompes kaputt muak, de gaunze Ieed wort kaputt, un unja Wota doaderch daut Soton wia aufjenstich fa dän Mensch, waut dan komen wia. Horch mol, nu saj ekj veleicht, ekj well junt bloos sajen, en 1. Mose 1 sajcht et nich at the beginning. Daut sajcht nich aum Aunfank. En Aunfank. En Aunfank es gaunz waut aundret aus aum Aunfank. Hab jie daut hia? At the beginning or in the beginning? Daut wia at the beginning, wua 1. Mose 1 haft aunjefongen. Un doa wia aul eemol aules kaputt jemoakt un Gott muak daut wada aula fresch reed fa dän Mensch. Daut es waut doa en 1. Mose passieren deed, wiels Gott leet sikj nich aufhoolen von dän Plon, waut Gott fa dän Mensch haud. Fa de Leew, waut en däm brennt. Dit wia Leew, daut Gott Mensch muak. Hee haud nich waut aundret. Hee haud nuscht, wua hee kunn soo perseenlich met sikj leewen un Jemeenschoft haben, aus wan dee wudd Mensch moaken. Wiels de Enjel wieren nich soo aus Mensch. De Tieren nich, de Plaunten nich. Aules wia weinja. Soo hee muak somebody, wäa wie moaken, waut ons likjent, sajcht hee. Doa wia nuscht waut am likjent. Sajcht hee, lot ons, wäm, de Dreeeenichkjeit, Voda, Sän un Heilja Jeist, lot ons waut moaken, waut ons likjent. Un daut wia de Mensch. Soo, un ieescht de Mensch muak, muak dän Goaden, see, doawäajen jrods must hee aul een Goaden moaken, wiels de Fient aul wia, daut dee protected wia. Daut doa kunn de Fient nich nenn. Oba de Schlang kunn opp un dol. De Schlang wia eemol opp daut Felt un eemol em Goaden. Daut es en 1. Mose 1. Un ieescht de Schlang wia lostja aus irjent een aundret Tia. Some sajen, see jleewen, daut es de Funmaker jewast. Dee haft emma aule Attention to kjrieen. Un dee haft, doa sent emma some Menschen, wan dee wuarom sent, dee kjrieen aule Attentions un dee brinjen Fun un Jokes un daut sajen, some jleewen, daut es de Schlang jewast. Un doawäajen haft dee Eva äare Attention soo fuaz jekjräajen. Eva haud nich Angst, aus de Schlang räd. Dee säd nich, uh, ne Schlang rät. Dee horcht, waut dee säd. Because dee haud äare Attentions. Un Adam met dee toop, faulen see fa de Sind, wäarent Adam nich, Adam wia nich veleit, dee deed daut mootwellich, Eva wia veleit. Dit es eene aundre Bootschoft, dee es groot, waut doa actually, wuarom daut aules soo passieet. Oba see, un doa fangt de Kjrich aun, em Licht un em Diestanis. Aus de Mensch jehorcht haud no Diestanis, nu jinkj daut Licht en dän ut. Nu wia daut Licht ut en dän Mensch. Weet jie, waut ekj em Bilt em Jeist seenen kunn, es Gott de Herr sikj perseenlich opp Adam noppläd, daut wia bloos een Form von Blott, un dan läd hee sikj doa nopp, un dan pust hee daut Licht en dän Mensch nenn. Daut Licht kjeem em Diestren. Un daut Licht es daut Licht fa dän Mensch. Hab jie daut vestonen? Johanes 1. Un dit, jleew ekj, passieed en de Mor aul. Daut Licht kjeem em Diestren. Em Diestren, wua kjeen Läwen wia. Un dee läd sikj doa nopp un pust dän Odem doa nenn. Un daut Licht wia nu en dän Mensch benn von Gott. Want daut Licht es Jesus Christus. Un daut Licht wia nu utjegonen, aus de Mensch jesindicht haud. Un daut domme Dinkj es, dee dochten, wan see wudden no de Schlang horchen, waut de Fient haud to de Schlang jerät, un de Schlang kjeem em Goaden nenn un räd to Eva. Ekj docht emma, de Schlang wia de Fient. Docht jie uk soo? Ekj docht opp iernst, de Schlang wia de Fient jewast, dee wia en de Schlang nenjekomen. No, dee haud doa buten to de Schlang jerät un de Schlang kjeem to Eva räden. Soo, un aus dee jehorcht haft no daut Wuat von dän Fient, dan sajcht hee, dan woa jie soo sennen aus Gott. Waut haud Gott jesajcht? Lot ons Menschen moaken, dee ons likjnen. Dee wieren soo aus Gott. Dee wieren väl mea soo aus Gott verhäa aus nohäa. Nohäa faulen dee. Dee wieren soo aus Gott. De Schlang deed läajen to Eva. Un daut aundre Dinkj es, aus hauden daut jehorcht, jinkj daut Licht ut. Dan opp eemol sagen, hauden dee Angst, dee vestuaken sikj. Un daut wia diesta jeworden. See, daut Licht, waut wia en dän Mensch nenjekomen, daut doa, kjenn jie junt väastalen, dit Licht von Gott, soo echd, soo rein, en dän Mensch nenpusten, woo de Kjarpa waut jedocht haud? Prophet Robin sajcht emma, daut, du weetst, wan du daut Licht aun diene Haunt aundachen, daut doa root. Daut deit een kjlien bät derchschienen root. Daut es een kjlien bät jebläwen von daut, waut jewast es. Dee sajcht emma, daut es, woo wie gaunz jedocht, nich wie. Adam un Eva, gaunz jedocht haben, daut sent twee harliche roode Lichta jewast. Because Gott sien Bloot es Licht un ons Bloot es root. Soo nu kjeem Gott sien Licht en ons Bloot nenn, nu docht daut root. Soo, un daut wieren twee harliche roode Lichta. Un daut Licht jinkj ut, ieescht dee ieescht jesindicht hauden. Un dan säden dee waut: Wie sent noaktich. Wie sent noaktich. Dee rät nich von Kjleeda, dee rät noaktich von de Harlichkjeit. Dee sagen sikj opp eemol, daut Licht es utjegonen, wie sent em Diestren, wie weeten, de Jeistawelt es rom ons, wie weeten, de beese Fient es doa buten irjentwua, wie weeten, de beese Enjel, aula sent aula doa irjentwua, wie weeten, doa buten es et jefäadlich, un daut Licht es utjegonen. Dee woat Angst, dee vestuaken sikj, un dan fangt de Herr aun to prophecy. Dee kjemt fuaz sajen: Ekj woa junt een Rada schekjen. Un ekj woa selfst raufkomen. Ekj woa selfst daut Laum bekomen. Ekj woa selfst mien Läwen hanjäwen. Dit es woo Gott dän Mensch leewen deit. Dee sajcht, see, waut sajcht de Bibel? Gott es waut? Een Aufjenstja. Wäajen wäm es dee aufjenstich? Daut wie ons hauden hanjejäft fa dän Fient. Daut de Fient bowen ons jekomen wia un daut de Mensch sikj nu opp eemol kjneet fa dän Fient. Dee bäden dän aun, dee bäden Steena aun, dee bäden Holt aun, dee bäden Aufjetta aun. Dee muaken Menschen to Gott, wiels wie wieren too läach to stonen jekomen. Un daut es wua de Opfa aunfangen. Daut es wua opp eemol aunfangt, de Schops un de Bolles un de Kosen un de Duwen un aules must jeopfat woaren. Daut Bloot must doa nu enstonen, bat de Kjrich es wudd jewonnen sennen. De Kjrich haud nu aunjefongen. Wie de Herr sajcht, de Schlang, dee woat diene Hak vestäakjen, oba du woascht dän Kopp vekloajen. Soo de Fru Sot woat dän Kopp vekloajen, de Kjrich haud nu aunjefongen. Un daut es wua de Fient emma fa Angst haud von dän Dach aun. Dee wist daut, doa woat eena komen, doa woat eene Sot komen. Un dee Sot, dee woat de Menschen raden, daut woat Gott selfst sennen. Un dee wist daut nich, woo dee wudd komen. Wiels de Farisäa un Schreftjelieede hauden en dise Diestanis nu sikj selfst utjedocht, woo Jesus loten wudd. Selfst jejleeft, see wudden daut aula seenen, wäarent see daut Jesaz wisten un jestudieet hauden, un misten daut, wiels wan, soo aus dee kjeem, wiels dee nich sikj leeten de Uagen opmoaken. Soo ons väle Menschen von dee, dee sent gaunz em Diestren, dee gonen em Diestren, wäarent dee daut Licht nich aunnämen, un dee, waut daut Licht aunnämen, dee nanen see waut? Luzifer. Nofolja vom beesen Fient. Dee woat opp eemol loten daut Licht trigj en oppdachen, trigj nenkomen. Dise scheenrikjende Jeroch woat opp eemol tusich aun dän Mensch, dee nanen see nu sent vom beesen Fient. Dee woaren jerejieet von dän Fient, waut daut sajcht. Un de Fient licht noch emma krakjt soo aus de Teufel deed. Noch krakjt soo, dee haft nuscht jeendat. Dee sajcht noch emma, daut es nich soo. Krakjt soo aus de Teufel sajcht, dee sajcht, oh, dan woa jie soo sennen aus Gott. Dan woa jie von schlajcht un goot weeten. Weetst waut, dee väl goa schlajcht to weeten. Dee wisten aulet goot. Gott wist, daut et schlajcht un goot jeef, wiels dee wist, de Fient wia hia. Un dee wist, waut daut aules doonen wudd, wan dee wudden no dän Fient horchen. Adam un Eva wisten nich, waut jäwen wudd, wan see wudden no dän Fient horchen. Dee wisten daut Schlajchte nich. Un dee entscheeden sikj doano, nich to horchen un faulen em Diestren nenn. Un en dise Diestanis kjeem daut Licht trigj nenn. Daut es wua Johanes 1 sajcht, daut Licht kjeem em Diestren un de Diestanis kunn et nich äwakomen. Dit es wua Jesus daut Licht kjeem jewennen, woo dee trigj en dän Mensch nenn kjeem, oba dee must ieescht dän Kjrich jewennen. Dis Kjrich, wäajen waut krakjt es, woo dee hia rajcht, wie triumphing, waut triumph wie, wua hab wie äwasieecht? Bloos een Dach en dän Himmel komen? Daut es oba väl mea, wua Jesus äwajesieecht haft. Daut es väl mea, waut Jesus es opp dise Ieed komen deed. Jesus kjeem aus waut? Aus de latsta Adam. Soo, wan Jesus de latsta Adam jenant woat, waut meent daut? Wie haben daut trigj jekjräajen, waut de ieeschte Adam haud. Wie haben daut trigj jekjräajen, waut de ieeschte Adam haud. Un doawäajen must Jesus gaunz jehuarsom bat om Doot bliewen. Onen eene Sind, bat om Doot, daut hee ons kunn trigj no dän Voda brinjen. Daut en Jesus Christus must dis Kaumf nu jewonnen woaren. Aules, waut wie schullich wieren, aules, waut wie hauden sullt doonen, aules, waut ons jehieet, jinkj kjeenmol mea trigj to kjrieen, aus derch een Mensch, waut doa 100 Prozent perfekt wia. Un doawäajen must daut Mensch bekomen. See haben veleicht aul soo väl jehieet, Gott haud goot aundasch kunt, oba dee deed nich, dee kunn nich aundasch. Gott kunn nich aundasch. Leew must raufkomen, om dän Mensch trigj to kjrieen. Dee kaun nich irjentwaut brucken, een fisischet Dinkj, ooda een Tia, ooda irjentwaut, om ons raden. Dee must selfst ons raden. Dee must selfst Mensch woaren. Krakjt soo aus ekj aum Aunfank säd, daut Jesaz, waut nu jejäft wia fa dän Mensch, daut de Mensch sull opp de Ieed rejieren, oba nu wia de Mensch veloaren un wia nu diesta, aules opp de Ieed wort diesta, wiels daut Licht wia nu ut. Nu must daut Licht trigj no de Ieed aus Mensch komen, trigj em Mensch nenn, soo daut de Mensch wada kunn bowen dän Fient sennen un sieejen. Daut es waut Jesus actually became. Daut wie trigjkomen kunnen no daut, waut de Mensch veloaren haft. Dee säd nich: "Ekj woa junt raden komen, een Dach woa jie em Himmel sennen." No, dee kjeem ons Siech brinjen. Siech von waut? Von waut fält ons dan nu noch? Daut es doch jesajcht, wie triumphen. Wie sieejen emma derch Gott en Christus Jesus. Von waut fält ons nu noch to sieejen, wan Jesus jesieecht haft? Äwa de Sind, äwa Krankheit, äwa oam sennen, äwa Läajes. Fient weet nich waut aundret aus Läajes. Un wie sent em Diestren jebuaren un wie sent em Diestren oppjewossen. Jieda eena, wäa nich, wie wieren jebuaren, hia bloos Läajes un Diestanis. Jo, du hast veleicht Bible Stories hia. Du hast von Gott jehieet, oba daut Licht wia nich aun die, soo lang aus du daut nich aun die nenleetst. Soo, wäa rät nu to die? De Fient. Wie wieren aule beeinflusst von dän. Un de Mensch jleeft von dän, wan ekj wada jebuaren sie, nu es aules fein. Dan es et nu fein jeworden, wan du best wada jebuaren. Oba hia es et, dien Denkjen, diene Seel haft noch nuscht jeendat. Daut es krakjt soo oolt aus verhäa. See, un diene Seel bedakjt dän Jeist. Un wan du nu, un wie läwen bie onse Seel, ut ons Hoat rant daut Läwen. Un wan wie doa nu bennen läwen, daut es bloos Diestanis un Weedoag un Aunschmäarunk un Onvejäwunk un aul dit, wua wie de latste Tiet äwa jeprädicht haben, daut es en diene Seel. Un doawäajen motst du ernieet woaren, toom sieejen. Daut ekj kaun nu dit, daut Jerecht best du nu ver Gott bekomen. Gott rikjt dit aul, even wan diene Seel nich nie es. Gott kaun et aul rikjen, wiels du hast et aunjenomen. Du best wada jebuaren, du best gaunz nie em Jeist. Gott sien Jeist schlit sikj toop met dien Jeist. Gott sien Jeist brinjt dien Jeist Läwen. Un daut Licht es doa nu bennen. Un Jesus sajcht, bedakj daut nich. Daut nutzt nuscht. Licht es toom Dachen. Soo, oba daut kaun nich dachen, wan wie Gott nich kjanen lieren. Wan wie Gott nich kjanen lieren, dan kaun nuscht rut ut ons, because even wan du wada jebuaren romjeist opp hia, Gott rikjt dit scheen rikjt nich hia. Un de Fient weet daut, oba dien onernieedet Mind weet daut nich. Du jeist nu noch emol rom soo aus een Loser. Du weetst daut nich, daut ekj sie een scheen rikjt Jerecht, wua emma ekj go, ekj kaun siechrich sennen, ekj kaun rein aules äwakomen, ekj kaun äwa rein jieda Dinkj, waut von dise Welt es, Siech haben, un dan go ekj aus eena, waut doa vespält. Wie gonen ons rom soo aus vespälte Menschen, soo aus, oh, woo woat et woaren? Dit es bloos soo schwoa. Dee sent mau soo domm to mie. Dee haben soont jesajcht to mie ooda äwa mie. Dit es waut mien Maun deed. Dit es waut miene Fru deed. Dit es waut onse Kjinja doonen. Un enne Städ mol weeten, wie haben dän Fient äwakomen. Un dit es waut de Heilje Jeist ons vondoag well weeten loten. Wie motten weeten, de Fient es äwakomen. Un wan Jesus dän Fient haft äwakomen, dee haft jetriumpht, jesiecht äwa dän Fient. Un dee haft dän derch de Prey jeschlapt, wiels jie daut, daut de Fient doch actually am haud jejlekjt doa aum Kjriez. Dit es de Oaw. Dit es de Oaw. Jesus haud een Jlikjnis, dee säd, emma wada, wan dee kjeemen prädjen, dan muaken see dee doot un schmeeten dee rut. Opp eemol säden see, dit es de Oaw. Dit es de Oaw. Wan wie dän doot moaken, dan hab wie daut. Un daut es exactly waut dee dochten. De Oaw hab wie doot jemoakt. Gott sien Sän es jestorwen, docht de Fient. De Steena reeten op un de Jräwa deeden sikj op. Un daut wort schwoat diesta opp de Ieed un de Fient docht gaunz jeneiw, am haud et jejlekjt. Daut sach krakjt soo aum Kjriez, dän haud et jejlekjt. De Menschensän es veloaren, dän haft Gott, see haft sikj jetrant von dän, dee selfst säd, mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mie veloaren? Un de Fient, dee haft jedaunst un jesajcht, we did it. We did it. Oba weet jie daut, de dredde Dach kjeem, wua de Fient derch de Prey jeschlapt wort. Daut de Fient, de Priesta verop met dit scheen rikjende Jeroch, met de Incense, met de Weiruak, met de anointing oil, wäa wort jeanoint? Prophets un Priesta un Kjennichs, dee dree. von Menschen worden jeanoint em Oolen Testament. Wäa sent wie? Prophets, Priesta, Kjennichs. Un wie sent jeanoint. Un wie gonen nu verop. Un Jesus opp dän Chariot, opp dän ieeschten goldnen Woagen met vea witte Pieed. Dee es doa hinjen bowen un de Fient es hinja dän jebungen. Un daut Jerock, daut weit äwa dän. Un wie sajen, wie läwen un du best doot. Wie läwen un du best doot. Daut es waut de Fient rom ons rikjt, wan wie wua sent. Lot dän daut rikjen. Lot dän daut weeten, wie läwen un du best doot. No matter waut von area du krakjt nu struggles. Krakjt doont, wan du nu jrods noch nich doa best. But du hast aul jesieecht. Fang daut aun to sajen. Fang daut aun to jleewen, ekj hab jesieecht. Ekj saj dän Diewel daut vondoag, weetst du waut ekj, ieescht mie dit opp eemol mol klikjt, ekj hab de Wäakj äwa jebät un jeläst un jestudieet un ieescht mie dit klikjen deed. Ekj hoof miene Henj opp un ekj saj, ekj sie jestorwen un oppjestonen met Jesus. Ekj sie jestorwen un oppjestonen met Jesus. Soo Fient, dee rikjt daut, wan du wua best. Nich mol sajen brukst dän, daut dee rikjt daut aul. Dee rikjt dän Fragment aun die, daut scheene, diere Jeroch. Dise anointing oil. Waut deed wie sajen toom Aunfank? Een Jeroch moakt ons aun waut denkjen. Jeroch jeft ons memories. Un dise memories, waut en Markus 14, wie woaren doa noch schwind hangonen. En Markus 14, daut krakjt doa ver Jesus sien Stoawen, wua Maria Jesus anointen deed. Hia es dee Jeschicht aula bekaunt un et es so powerful, krakjt hia traft, pausst krakjt bie. So, Maria anoint Jesus. Opp eene Städ sajcht de Kopp, opp eene aundre Städ sajcht daut Foot. So, ekj hab doa nich Revelation äwa, wuarom daut soo sajcht. Oba anyway, ekj weet daut es Woarheit. Un dee, wie weeten, Judas wia daut uk. Wiels daut wia soone diere Oil. Daut wia een alabaster, woo? Nu finj ekj daut Wuat nich fuaz. But Jesus, no. But there were some who, no. Verse 3, and being in Bethany at the house of Simon the leper, as he sat at the table, a woman came having an alabaster flask of very costly oil of spikenard. See, dee Fru kjeem met een alabaster, daut es een dieret Dinkj, met diere Oil. Gaunz daut Punt, sajcht daut. Un dan, waut passieet? Dee bruak daut twei, dee kjield daut twei, un dee anoint Jesus un säd, waut, un waut hia soo kraftvoll es, Judas säd, weetst waut, daut Jelt wudd ekj leewa well. Dit sajcht de Stäla. Oba Jesus säd, weetst du waut? Daut Varsch 9 sajcht hee, surely I say to you, gaunz secha saj ekj junt, wäa emma dit Evangelium prädjen woat aun de gaunze Welt, waut dise Fru jedonen haft, woat aules soo jerät woaren aus memorial to her. Dit Jeroch, waut en de gaunze Stow to rikjen wia, dee anoint Jesus toom Stoawen. Dit Jeroch, wan Menschen daut jerikjt haben, no matter woo lang lota, jieda eena wia en dee Stow wia, waut haben dee jedocht? Jiedet Mol, wan dit Jeroch oppkjeem, dochten dee aun waut Maria to Jesus jedonen haud. Un daut Jesus wia jeanoint worden ver dem Stoawen. Un noch daut aundre Dinkj, waut wie hia bennen seenen, dit diere Dinkj, daut best du actually. Daut best du, dien Butaschte. Un dit es waut de Menschen daut fa een sea jeit, aun daut butaschte schmocke alabaster Dinkj. Dee paussen soo sea opp, Menschen sellen nuscht Schlajchtet äwa mie sajen. Daut sitt väl too funny. Wan Menschen nich operate under the Holy Spirit un unja daut Fia, daut sitt fa een sea crazy. En de spiritual realm sitt et sea schmock, en de physische Welt sitt et sea domm. Sea domm. Wan du physisch denkjst un somebody es bloos gaunz unja de Holy Ghost, du jleefst, dee Mensch es besäten vom Fient. Daut es waut dee dan sajen. Because mea kjennen sent, haben see physische Uagen. Oba en de jeistliche Welt es et aula rajcht. Un daut Dinkj es, du woascht die soo beschitzen von buten. Soo schmock loten met dit schmocke Dinkj. Un waut es en die bennen? Dise diere Oil. De anointing, de Heilje Jeist es en die nenjegoten, doaderch daut du best wadajebuaren. Un du paust soo sea aun daut Butaschte opp. Daut saul soon scheena Nomen haben, daut saul soo schmock loten. Menschen sellen soon Goodet von die vetalen. Un wäarent de Oil doa nich rut kaun derch daut. Wiels daut Dinkj must tweijebroaken. Daut Dinkj must tweijebroaken, daut must oppjemoakt, soo daut de Oil doa rut kaun. Soo du un ekj motten 100 Prozent rauf komen. Jesus sajcht, wäa sikj nich veleajnen woat, sikj selfst nich deny, kaun mie nich mea foljen. Because daut brukt daut jeistelje Poat en ons, daut Licht mott en ons nenkomen. Soo wan wie ons nu hanjäwen, Jesus sajcht, du motst fa die selfst stoawen. Du motst die veleajnen. Soo wan du die veleajnen deist, du woascht gaunz toop jecrushed, gaunz to nuscht gonen. Menschen woaren soo doamet sajen, sajen äwa die. Sea, sea, woo lang nich die daut toorieekjt. Waut denkjt dee mol, daut en däm Harn sien Hus woat? Woo es daut mol goot, june Frues sellen stell sennen? Woo brellen dee mol soo sea? Un äwen beese Jeista, dee jäwen väa, daut sent beese Jeista, de Menschen kjeepen doa un schmieten sikj doa rom un dee sent bloos betolt un aul dise Sachen, waut wie aula kjanen. Soo daut, wua ons Angst väa es, ons schmocket Doosje. Daut saul nich soo loten. Daut saul nich met däm Pensel befoaft woaren von dee Menschen. Ekj well schmock loten. Ekj well een scheena Nomen haben. Äwen doa un doa kaun ekj nenkomen, dee jlikjen mie aula. Ekj weet, die jlikjen dee nich, oba mie jlikjen dee doch. Daut es, wan dien Doosje soo schmock sitt. Oba weet jie daut, wan daut oppjeschrowen woat, ooda twei jebroaken un utjegoten, daut es, wua daut Licht rut kaun un de Anointing, waut dit Jeroch actually es, wan daut aulawäajen spilling woat, dee Gott woat aulawäajen to räakjen sennen, fa väle toom Läwen un fa väle toom Doot. Un nu met nuscht sajen, kjenn wie aul seenen, wäm dit Jeroch toom Doot es. De Schreftjelieede, Farisäa, wia dit Jeroch toom Doot. Un de Stäla, waut Judas wia. Dee waut doa sajen, oh, dee prädjen bloos jäwen, wiels dee moaken sikj doa selfst rikj. Oh, dit doonen dee bloos toom sikj rikj moaken. Bloos een gooda, dee jleewen Gott to haben un kjanen dän nich mea. Oh, dit aules, daut sent de Schreftjelieede un Farisäa, dee noch nuscht jeendat. Krakjt soo aus Jesus siene Jinja noch nuscht jeendat haben. Dee sent noch krakjt soo crazy aus dee en Aposteljeschicht wieren. Dee räden en Tungen. Dee drieewen beese Jeista ut. Dee woagen sikj dän Kranken de Henj opptolajen, wäarent nuscht, fisisch nuscht to seenen es, daut doa nu waut jeheelt woat, kjeen Dokta, kjeen Vestentnis äwa, woo dise Krankheit mott behaundelt. Wie gonen opp eemol mol soo domm doanon un sajen to de Krankheit: "Du motst veloten." Kjikj mol, woo domm dee sent. Oba weet jie waut, wan dise Anointing doa ieescht rut kaun un daut Licht, un de Anointing spoiling, un daut du kjemst dit Jeroch, de fragrance, actually opp irjent opp de Ieed, waut Gott aul rieekjen kaun, waut de Jeistawelt aul seenen kaun, dise Tieekjens un Wunda woaren passieren. Daut sent krakjt daut, waut de Menschen sajen, dee woaren passieren, wan du woascht gaunz kaputt gonen. Un daut daut Licht woat ut die rutdachen un de Anointing woat äwa de gaunze Stow to rieekjen sennen. Un wie haben hia Menschen, waut de Anointing actually aul em Jeist jerieekjt haben. Wie haben aul aula. Sent een poa Stekj. Peter, dee Nomen wia Sus, Annie un Griselda, Ona un Luella, sajcht uk, sajcht uk Irmo. Daut es eene Anointing to rieekjen. Dee rieekjt Gott krakjt nu. Dee rieekjt Gott krakjt nu, wäajen waut? Wiels de Kjrich es jewonnen. Jesus haft dän Fient äwakomen, dee haft die jerat. Du best jerat. Un woo kaun ekj dan nu, wan dit aul aules passieet es, woo kaun ekj dan nu actually daut läwen? Wan du dit woascht kloa haben. Wan du dit woascht kloa haben. Jesus haft jesieecht. Jesus en mie, ekj en am, sien Wuat en mie, un ekj froag waut ekj well. Un aules es mient. Horch mol, Kolossa 3, 1 bat 3. Dee sajcht et doa. Wan jie nu, Kolossa 1? Nä, sorry. 3, 1, 3. 3, 1, 3. Dee sajcht: "Wan jie nu met Christus oppjestonen sent, dan sieekjt nu waut bowen es." Wäa es oppjestonen met Christus? Wäa es oppjestonen met Christus? Wäa es siechreich jeworden? Dan sajcht hee: "Dan sieekjt nu daut waut bowen es." Wäa es bowen? Christus un du selfst. Christus un du selfst to de rajchte Haunt bie Gott doljesat. Wäa jleeft noch to vespälen besied Gott? Wäa haft noch Angst, een Kaumf nich to äwakomen besied Gott? Wan du nu sitst, dise Parade, wua de Fient derchjeschlapt woat, wua ekj ieescht säd, daut de Fient docht, hee haud jewonnen, un selfst woat hee derchjeschlapt. Selfst de dredde Dach kjeem. Ekj stal mie väa, Jesus jinkj derch de gaunze Hal. Jesus jinkj derch de gaunze Hal, wiels Leet, jieda Diestanis daut weeten, Licht es jekomen. Licht es jekomen. Menschen woaren jerat woaren. Menschen woaren trigj em Himmel komen. Menschen woaren trigj rejieren. Menschen woaren siechreich sennen. Un de Fient, ekj kaun jie seenen, woo de Fient met aule Enjel opp daut Jesecht licht äwa dee Tiet, aus Jesus derch de Hal jinkj. Un dan kjeem hee doa rut met aule Vollmacht. Dan säd hee: "Nu es mie aules jejäft worden. Em Himmel, opp de Ieed, unja de Ieed. "Therefore go ye now." Dan leet hee daut loos. Säd hee: "Nu hab jie et jekjräajen. Nu sent jie daut bekomen, waut Gott von junt jesajcht haft." Un daut es, woo wie ons nu beschäftijen met daut, waut em Himmel es, waut Gott jesajcht haft. Daut wie jleewen daut Testimony. Waut sajcht daut en 1. Johanes? Wan wie daut Zeichnis jleewen, waut Gott von sienen Sän jejäft haft. Waut haft Gott von sienen Sän jejäft? Ekj hab mienen jerajchten rajchten Oarm raufjeschekjt, om daut Volkj to raden. Daut es, waut de Herr sajcht. Dee sajcht: "Ekj sie raufjekomen, om junt to raden." Immanuel meent Gott met junt. Oba Jesus jinkj trigj un nu es Gott en ons. Soo, un doawäajen, dee Steesch es raufjekomen, wan wie ons nu woaren met dee Dinja beschäftijen. Wan du die een Loser feelst, dan saj, dan fang aun to danken. Saj: "Gott, ekj dank die, daut ekj siegen kaun en Christus Jesus." Dan läs dee Varschen, waut daut sajen. Un dan spräakj daut ut un dan saj: "Jesus, dankscheen, daut ekj kaun dit jerajcht sennen." Un dan lot die doa nenn, waut de Fient rikjt, wan dee die rikjt. Waut en die es. Waut de Fient rikjen mott. Sien gaunzet Läwen, aule Eewichkjeit, waut hee rikjen mott. Un dan beschäftich die met daut, daut du best em Himmel doljesat. Du äwakjemst rein aules, bliew calm. Bliew calm, wan de Storm kjemt. Wan daut Fia heet woat, bliew bloos calm. Jesus wia gaunz calm em Storm. Un dee äwakjeem dän Storm. See, wan du, oh, oppjeräacht, mien Phone, ekj mott aule Menschen aunroopen. Un ekj mott, de Fient es soo stoakj. Oh, de Fient sajcht: "Disa weet nich, waut ekj rikj." Wiels dee daut nich weet, kaun ekj doabie. Wiels dee daut nich weet, kaun ekj doabie, sajcht hee. Un soo, wan du woascht calm bliewen. Un du woascht no Gott sien Wuat gonen, du woascht no Gott rannen, du woascht opp diene Kjneeen faulen en de schwoare Tiet. Un du woascht, hast veleicht aul Sachen jesajcht, waut du nich sajen sust, hast wada waut ut dien Mul rutjeloten. Oba du woascht trigjgonen un du woascht Buße doonen un sajen: "Dit sie nich ekj. Ekj sie daut, waut du sajchst. Du sajchst, ekj sie diene Jerajchtichkjeit bekomen. Du muakst am to Sind, wäa von kjeene Sind wist, soo daut ekj kaun diene Jerajchtichkjeit sennen. Du sajchst, Jesus haft jesieecht un ekj sie met Jesus toop. Du sajchst, daut ekj wia jestorwen met Jesus toop un nu sie ekj oppjestonen met Jesus toop. Du sajchst, ekj sie vesieejelt met dän Heiljen Jeist. Du sajchst, ekj sie doljesat bie de rajchte Haunt von die. Un du sajchst, daut Bloot von Jesus wauscht mie rein von rein aule Sind. Du sajchst, daut Licht es en mie nenjetrocken. Un nu sie ekj em Licht, em Diestren, daut ekj nich faulen woa." Wan du dit woascht met beschäftijen un utspräakjen, de Fient woat nich en diene Presence bliewen. Dee woat doa nich bliewen. Dee woat klappen un faulen. Wäajen waut? De Fient woat een Rand growen fa die, felt doa selfst nenn. Wan ons John Sindach prädjen deed, de Strank, waut doa rut henjt, wua dee die henjen well, doa woat dee selfst jehongen woaren. So be it. Lot dän en de Growen faulen un noch tooschedden. Lot dän henjen fa 10 mol een Dach, wan et fält. Wiels wie weeten, daut du best siegreich. Es die daut goot, waut du en die hast? Dit Jeroch, this fragrance, to dee, waut daut Läwen haben, toom Läwen, un dee, waut em Doot sent, toom Doot. Lot die niemols mea waut aundret sajen. Saj, waut Gott sajcht. Soo, un wie sent nu, wan du sajchst: "Na, es et werkjlich fa mie?" Horch mol. 2. Petrus 1 Varsch 3. 2. Petrus 1 Varsch 3. Soo aus siene jettliche Krauft ons aules jeschonken haft. Siene jettliche Krauft haft mie aules jeschonken. Efeesa 6 sajcht et: "Finally, my brethren, be strong in the might of the Lord." Dee frajcht nich no stoakj sennen ut diene ieejne Krauft. Dee sajcht: "Siet stoakj en waut? En disen siegreichen Kaumf, waut doa jewonnen es. Sie stoakj doabennen un weet, wäa doa Kjennich es." Sie dit noch soon schmocket Bilt, daut dise ieeschte Leida, de Commander, de General von daut Armee leiden deed, met eene Kroon opp dän Kopp, giel, blank un purple wia dee aunjetrocken, en daut reemische Rikj, bäden Aufjetta aun. Un dit es, wäa Jesus es. Opp een goldna Woagen met eene Kroon un een rootbleewa Äwarock. Sie, dee deeden Jesus een rootbleewa Äwarock auntrakjen, toom spotten, wiels hee een Kjennich wia. Wiels hee actually een Kjennich es. Un du jeist verop met dit scheen rikjende Jeroch un de Fient kjricht daut äwa un mott daut rikjen. Woo! Sajcht hee, un waut him, dit es 2. Petrus 1, 3, soo aus siene jettliche Krauft ons aules jeschonken haft, waut toom Läwen un de Jettlichkjeit deent, derch de Erkjantnis von däm, dee ons beroopen haft derch siene Harlichkjeit un Tugend. Hee haft ons beroopen derch siene Harlichkjeit. Daut es nich diene Harlichkjeit. Daut es nich diene Krauft. Daut es nich dien Gootsennen. Daut es nich dien, waut du jeschauft hast. Daut es aules echte Jnod opp Jnod. Weet jie daut, wan wie dit woaren bejriepen, wie sent siechrikj un aules, un daut wie daut opp eemol seenen, wie kjennen doa nuscht waut aundret to doonen aus bloos Jnod aunnämen. Du brukst nich proowen fein to sennen, de Kranke woaren jeheelt woaren. Du brukst bloos weeten, wäa en die läft un ekj en dän, wäajen daut moakt mie frie von Sind. Du brukst bloos weeten, waut du jekjräajen hast. Un dan, wan dise Schassels, waut doa nuscht weeten un nuscht to seenen es, de Kranke gonen, Henj oppläajen, daut es daut Licht, waut en däm Mensch opp eemol sparken deit. Daut Licht äwakjemt de Diestanis. Bloos em Diestren kaun Krankheit sennen. Bloos em Diestren kaun Oamheit sennen. Bloos em Diestren kaun Sind sennen. Wua doa Licht es, es kjeene Sind, kjeene Krankheit, kjeen Oamsennen. Soo, wie woaren daut Licht un dee Anointing ut ons rutloten. Jekjräajen hab wie daut. Wan du een Kjint Gottes best, jekjräajen hast du daut. Krakjt nu, wan see die Mind vesaubelt es, un daut schricht nu aul sea, daut es nich soo, daut ekj von aules kaun frie sennen. Dan jeist du doa jäajen, dan sajchst du, Jesus haft jesajcht. Jesus haft jesajcht, dee waut doa jesieecht haft, dee wäa dän Fient haft captive jenomen, wäa am jebungen haft, kraftlos jemoakt, dee waut doa opp de Ieed rejieren deed, es aula faustjenomen, wan ekj envestemt sie met Jesus. Oba wan du daut nich jleefst, wan du doabennen läfst, fa die schauft de Fient krakjt soo aus verhäa, soo aus wan Jesus nich jestorwen wia. Dee schauft met volle Macht, met volle Krauft un dee, fa dee, waut daut nich jleewen. Un ons sieekjt dee bloos. Fa de Gleubje sieekjt dee, dee schlikjt sikj rom, soo aus een brellenda Leew, aus kjeena deit sikj soo. Un sieekjt, wäm hee veschlinjen kaun un verieten. Soo, ons kaun dee, dee haft dee nich de Krauft, unless wie loten am daut finjen. Un wan doa motst du wada, wan du irjentwua Velust hast, un du kaust daut seenen, dee es irjentwua mank, moak twee. Renn fuaz bekjanen, Jesus es miene Sechaheit. Renn fuaz sajen, Jesus haft jesieecht fa mie. Un dit es bloos Jnod, daut ekj kaun frie sennen. Hab ekj ne domme Sot jesajcht? Yes, ekj hab. Oba doa es kjeen aundra Wajch aus daut Bloot un de Jnod, waut mie nu woat frie moaken. Nuscht waut aundret. Nich nu väl daut Goodet doonen, dan woat wada, no, es noch emma de Jnod un daut Bloot. Daut Bloot, daut es noch krakjt soo kraftvoll aus daut Stekj krakjt rut rannen deit. See, doawäajen mott Jesus sien Bloot utrannen, soo daut wie kjennen trainieet Bloot kjrieen. Daut ons Bloot wia daut Licht utjegonen. Waut sajcht hee? De Vee äa Bloot sull nich jejäten, wäajen doa wia daut Läwen bennen. Un Jesus sajcht, mien Bloot drinkjt, wiels daut es jun Läwen. Soo daut Vee äa haud nich daut Läwen bennen fa dän Mensch. Oba Jesus, de Mensch, sien Bloot haft daut Läwen fa die. Un daut Licht, waut aun die utjegonen es. Doawäajen es Owentmol soo, soo, soo kraftvoll. Soo, un nu, wan du dit ieescht kloa hast, daut du siechrikj best un du brukst nich mea vespälen, weetst du, waut du dan woascht doonen? Dan woascht du daut doonen, waut Hebräa 13:15 sajcht. Therefore, by him let us continually offer the sacrifice of praise. Daut wie woaren nu gaunz aun eent bliewen bie de Opfa von Lowen to Gott brinjen. Wäajen waut kjenn wie nu opp eemol lowen, wiels wie soo siechrikj sent? Wiels Jesus jesieecht haft un dit scheene Jeroch nu aun ons es. Un wie sent de Diffuser, toom daut Jeroch rutjäwen. Un dan fang wie aun to priesen. Wan du Leeda horchen deist von Weedoag, Depression, von Velust, von irjentwaut fuatstälen, von doot moaken, dan hast du nich de Erkjantnis von Christus Jesus aun die. Because wie doonen Pries to Gott brinjen. De Pries von daut wie siechrikj sent. De Pries von daut wie äwakomen sent. Wan du dit ieescht hast bejräpen, daut du äwakomen best, dan woascht du kjeene Leeda mea sinjen, worshiping un metsinjen, horchen, waut die von Weedoag räden. Because daut es rein aula äwakomen. Dan motst du Äwakomungsleeda horchen. Priesleeda, wie priesen Gott met ons Mul, wiels daut es de Frucht un daut es de Opfa, waut wie nu no Gott brinjen. Doawäajen es daut soo sea wichtich, waut wie sinjen. Wie sinjen nich bloos von Gott, wie sinjen to Gott. Wie priesen am, wie lowen am. Wie sinjen nich von ons Velust un ons Weedoag. Wie sajen, daut hee haft et äwakomen. Un wie sent en Enveständnis met am. Doawäajen priesen wie am. Doawäajen lowen wie am. Wie räden nich von waut wie feelen. Un daut es waut, wua wie dan komen, Openboarunk 1:18 no tolatst. Dee doa läft un wia doot un kjikjt, es läwendich fa emma un fa emma. Amen. Un haft de Schlätels von Hal un von Doot. Du best wieedich, o Herr, de Harlichkjeit un Ea un Krauft to nämen, wiels du hast aules jemoakt un wäajen dien gooda Wellen es aules jeschaufen worden. Dit es de Uasoak, daut wie priesen, daut wie aunbäden, daut wie lowen. Doawäajen doo wie nich prachren, doawäajen doo wie nich Weedoag sinjen, wie doonen räden von waut Gott jedonen haft. Amen. Soo well jie oppstonen. Wäa well von wieda daut seenen, daut de Fient es hinja die, dee es jebungen aum Kjäden. Dee es jebungen aum Kjäden. Lot die daut soo deep, daut jiedet Mol, wan die dän biefelt ooda die aunjript, dan seenen dän aum Kjäden. Seenen dän aum Kjäden un de Dach kjemt noch un de lake of fire, wua de volle Eewichkjeit woat faust sennen. Jesus, wie danken die, daut du hast jesieecht. Du hast dise Diestanis äwakomen. De Diestanis kunn die nich trigjhoolen. Du kjeemst en de Welt un du äwakjeemst aulet Schlajchte. Du äwakjeemst rein aules, waut wie nich äwakomen kunnen. Du bekjeemst Sind, wäarent du von kjeene Sind nich mol wist. Du bekjeemst Kranken, du wieescht Kranken, wieescht Sinden, wieescht oam, aules toojlikj aum Kjriez. Jesus, wie danken die, daut du daut bekomen best. Un nu jäw wie Gott Dank, wäa doa ons emma leit em Sieg en Christus. Un derch ons diffuses the fragrance von siene knowledge en jieda Städ. Wiels wie sent to Gott een fragrance, een scheenet Jeroch von Christus mank dee, wäa jerat woaren, oba mank dee, waut veloaren gonen. To de eene sent wie een Jeroch von Doot, waut doa leit toom Doot, un to de aundre een Jeroch von Läwen. Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die doafäa, dit sent nich mol Kjinja Gottes, dit hast du die nich utjedocht, daut du een Jeroch toom Läwen best, ooda een Jeroch toom Doot. Dit haft Gott jedonen. Menschen sent soo angst, wan wie opp eemol bekjanen, waut Gott sajcht, nu sent see stolt. Oh, nu woagen see sikj waut to nanen. Oh, nu woagen see sikj waut to sajen. Weet jie daut? Kjeen stolta Mensch kaun dit toostonen, daut ekj sie actually een Jeroch, ekj sie de diffuser, daut Dinkj. Du best bloos daut Dinkj, wua daut Jeroch derchkjemt. Jesus, wie danken die doafäa. Un ekj bäd, wan doa noch irjentwäa too stolt es, om daut toostonen, daut du dee woascht convicten. Wie kjennen daut äwahaupt nich mol, Heilja Jeist. Wie wudden jleichen, oba wie kjennen daut goanich. Wie wudden jleichen, wan aul dee Menschen rom ons daut leewa wudden toom Läwen fieren, enne Städ toom Doot. Oba wie bäden fa dee, waut doa sieekjen, daut daut Jeroch woat dee Läwen jäwen. Un dee, waut doa nich wellen, lot dee doot sennen, wiels et steit jeschräwen, dee woaren. Wie sent envestonen met waut du sajchst. Oba wie froagen Metleet fa de veloarne Menschen, waut doot sent. Because du sajchst, un James sajcht daut, mercy triumphs äwa judgment. Metleet siecht äwa Jerecht. Un dee Metleet siecht, soo daut wie nich brucken em Jerecht gonen. Jesus es fa ons em Jerecht jegonen. Jesus wort jerecht aus een Sinda. Jesus wort no de Hal jeschekjt aus een Sinda. Wiels daut wia wie schuldich. Jesus, un du bleefst doa nich bie. Du tolst dän Pries, waut de Sind velangt. Een Dinkj, wie froagen ons väa, un krakjt fa Menschen sennen, un dee komen sajen, dee sajen: "Oh, dise groote, daut un dee Som, dee velang ekj bloos, un dee woascht du mie jäwen, aus du schuldich best ooda nich, oba dee woascht du mie jäwen." Un du frajchst die: "Waut kaun ekj doonen?" Well, daut es kjeen aundra Rot. Ekj mott dän de Som jäwen. Dit es waut Sind actually no frajcht, no Doot. Sind sajcht: "Du woascht mie dän Pries tolen", daut es Doot. Un Gott sajcht: "Daut es kjeen aundra Wajch, aus wie motten dän Pries tolen", daut es Doot. Un doawäajen bekjeem hee Sind, soo daut hee kunn dän Pries tolen, waut jetolt must, toom daut wie kjennen frie gonen. Soo daut du kaust frie gonen. Un dan sajcht daut dise Anointing, dit scheene Jeroch von de Anointing, daut brakjt daut Joch en twee, daut Joch von Sind un von Diestanis un von aules, waut nich to Gott jehieet. Jesus, ekj dank die krakjt nu, daut daut Joch en twee brakjt. Lot jieda Joch, waut noch de Menschen drakjt un waut nich von Jesus es, krakjt nu bloos en twee bräakjen. Ekj declare, Jesus, ha dien Wajch. Bräakj de Jochs, jieda eena, wäa sikj lat daut en twee bräakjen. Bräakj et en twee. Bräakj daut en twee. Jesus, ekj dank die fa daut scheene rikjende Jeroch. Lot ons daut nu krakjt rikjen, waut Gott rikjt. O sokote tera la babai. O kayeme sekena sakayara la mahai. Robo sekena sare la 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 la. Lot Jesus die nu krakjt to die ministering. Lot am die wiesen dän Kaumf, waut hee jewonnen haft. Daut, waut de Fient soo groot ver diene Uagen stalt, un daut sitt soo, daut woa ekj nie nich äwakomen. Es daut Krankheit? Es daut eene Addiction? Es daut Schult? Es daut Oneenichkjeit enne Famielje? Es daut veloarne Kjinja? Es daut een veloarna Partner? Es daut veloarne Famielje, Elren, Jeschwista? Lot Jesus die wiesen, waut hee äwakomen haft. Rasokotora la bababai. Roderele mesa kunya sakanyi sitira la babai. Robo reka tetera la bahari la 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 la. Moak diene Mul open. Lot the praises of, the sacrifice of praises bloos oppgonen ver Gott. Wiels en Openboarunk sajcht daut, daut de heilje äare Jebäda, dee sent en eene goldne Komm. See, de goldne Komm, dee representieet Jerajchtichkjeit. Un dise Jerajchtichkjeit, de Jerajchte äare Jebäda, dee komen opp ver dän Harn aus een scheen rikjendet Jeroch. Lot dee oppgonen, lot diene Stemm hieren un jeff dän Praise von, de sacrifices von Praise, de Frucht von diene Leppen. Saj am daut, woo dankboa du best, daut du brukst nich een Vespäla sennen. Saj am daut, woo dankboa du best, daut diene Kjinja woaren nie nich veloaren gonen. Saj am daut, woo dankboa du best, daut diene Elren, waut noch nich jerat sent, woaren jerat woaren. Saj am daut du jleefst aun disen Sieg. Sharika tatara la masekina ya masakoya la bababai. Rode yene sekenya mahari la bahusara la mayana sai. Heilja Jeist, ekj dank die fa daut, waut du krakjt nu jrods deist. Dankscheen, Heilja Jeist. Doo waut bloos du kaust doonen. Un wan fält väle schmocke Boxes noch entwee to bräakjen, muchten dee sikj loten entwee bräakjen, soo daut daut gaunze scheene Jeroch, de diere Punt Oil, Spinknard, woat rutkomen un daut woat to rikjen sennen en de gaunze Stow. Jesus, wie danken die fa daut. Jesus, wie danken die. Feel Gott siene Presence. Rasokotora la bababa sakayira la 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 la. Holy Spirit es krakjt nu hia toom daut entwee bräakjen, waut doa fält entwee to bräakjen. Krakjt nu jrods die Sieg to jäwen, waut die soo groot lat. Speak to that mountain. Jesus sajcht nich, bäd fa daut mountain. Speak to it. Jesus haft never jesajcht, wie sellen fa Trubbels bäden. Dee sajcht, räd to de Trubbels. Räden, saj dee, wua dee han jehieren. Dee jeft ons even en Detail un sajcht, dee sajcht to de Boaj, daut dee sikj woat em Mäa saten. Because daut meent, dee woat soo deep unjagonen, dee woat never mea väakomen. Saj dän, wua dee han jehieren. Räd to dän Trubbel. Du lichst veleicht tus opp de Kjneeen un prachst Gott. Weetst waut? Daut sent nich jerajchte Jebäda. Jerajchte Jebäda weeten, waut see jekjräajen han. Dee sajen opp eemol, waut dee to sajen han. Un daut es, waut ekj jekjräajen hab, un daut es Authority en Christus Jesus sien Nomen. Soo dee sikj vewundren, aus Jesus es prädicht, dan säden dee, dee prädicht aundasch. Daut es Authority, wan dee prädjen deit. Waut es dit, sajcht dee, aules es dän unjadon. Even beese Jeista motten unjadon sennen, wan Jesus rät. Waut es dit? Dit es authority and anointing. Ekj räd krakjt nu jrods to jieda eena, waut de Demons noch haft un dee well dee loos sennen. Ekj räd to jieda Demon un ekj lot die daut weeten, daut Jesus haft die aufjestript von power. All the principalities and powers sent kraftlos. Un ekj saj, velot em Nomen von Jesus. Velot em Nomen von Jesus. Jeist von Lost, ekj jebied die to veloten em Nomen von Jesus. Jeist von addictions, waut empowered sent derch Jeista, ekj jebied die to veloten em Nomen von Jesus. Jeist von depression, Ekj jäw die een Wuat un daut es go un kom kjeenmol mea trigj. In Jesus' name. Ekj declare under the authority, unja de Autoritäet von Jesus Christus, daut kjeen Jewäa, waut sikj jeformt haft jäajen een von dise Heilje, woat toonämen, prospering. I condemn daut. Ekj vedaum jieda Jerecht Wuat, waut es jäajen de Heilje jekomen, om dee to vedaumen, to sajen, du best een loser. Ekj vedaum daut, wiels Jesus Christus es vedaumt worden, haft de Sind em Fleesch vedaumt. Doawäajen kjenn wie vondoag de judgment vedaumen, wiels Jesus es aul jerecht worden. Wie danken die doafäa, Jesus. Moak diene Henj op un häw dee opp un saj: "Näm daut aun." En Jesus sienen Nomen. Urikatatai. Wäa es jesäajent? Wäa woat siegreich derch em Läwen gonen? Wan nich dee, waut wada jebuaren sent. Wan nich dee, waut wada jebuaren sent, dan woat kjeena. Oba wie woaren. Amen. Halleluja. Hast waut jekjräajen vom Heiljen Jeist vondoag? Nemm daut, go no Hus met daut un lot daut ne Frucht droagen. 30, 60, 100-fältich. Un froag dän Heiljen Jeist, dit faust to moaken aun die, daut du best siegreich. Du brukst nich vespälen. Kjeenmol. Nie nich. Nevers. Ekj jleew, daut doa sent some Trubbels rom die, wua du nuscht kaust met doonen. Du hast aul to dän Trubbel jerät. Du hast dän aul wajchjeschekjt un dee blift doa, wiels daut haft väl met de näakjste Persoon to doonen. Weetst du waut, du kaust dan noch soo siegreich läwen, aus wan et doa nich es. Wiels du best aun Christus Jesus vestoaken. Un du woascht beschäfticht met daut, daut du best vestoaken un du hast siene Harlichkjeit en am. Dee Trubbel woat dissolving, even wan dee doa es. Oba fa dien Läwen. Amen. Wie woaren loten passieren. Because foaken sent daut onse Elren, dee stonen jäajen aun. Ooda onse Jeschwista, ooda even onse ieejne Kjinja, ooda even een Partner. De Fru ooda de Maun, dee steit jäajen dän Sieg. Oba dan motst du weeten, aun mie es aules siegreich. Aun mie kaun ekj siegreich läwen, even wan et besied mie nich to seenen es. Siet encouraged un got un läft aun Sieg. Un even foaken, ekj doo wäajen Tiet dol sajen, ekj well fuaz daut latste sajen, ekj well junt bloos noch een Dinkj sajen, ekj kjrieech eene Revelation dise Wäakj derch eene Persoon, daut es Candy Christmas, ekj horch dee. Un ekj haud et aul ea jehieet, oba nich eene Revelation jekjräajen doaräwa. Un doa wia een Maun, dee es aul jestorwen, un daut wia een werkjlicha Intercessor. Dee bäd sea väl, interceding fa Menschen. Un dee bäd un bäd, un opp eemol passieet doa something, un close something. 9 Joa daut Kjint woat krank, un jo, jlikj wia daut. Un dee bäden, un dee bäden, un dee jleewen bloos de Bibel sajcht, dee woat jeheelt woaren, un dee woat jeheelt woaren. Un äwa eene Tiet opp eemol storf dee. Un wie weeten krakjt, väle von ons sent dit aul derchjegonen. Wie haben jebäden, jebäden, daut sitt soo, daut rät krakjt aundasch aus wie väa jejleeft haben. Un actually, en de Jeistawelt passieet niemols aundasch aus waut wie jejleeft haben. Met onse physische Uagen kjenn wie daut nich seenen. Oba waut doa passieet wia, daut wie soo disappointed wieren. Soo, dee säd: "Ekj hab opp iernst jejleeft." Un dan hab wie uk to Gott jesajcht: "Ekj hab opp iernst jejleeft." Wäa kjant daut? Un du frajchst Gott: "Waut es dan nu noch Gloowen?" Du sajchst derch dän Gloowen: "Waut es dan nu noch Gloowen? Ekj jleew." Un dee haud uk, wia ver Gott jekomen, stald, hee säd: "I don't know, ekj hab jejleeft," un dee storf. Dan sajcht de Herr, de Jeist: "Lot mie die mol waut lieren. Weetst waut, see daut aus eene Sot. Du deist nich aus een Lost kjikjen. Du deist nich kjikjen, ekj hab vespält, wie dit Kjint vespält. See daut, du hast eene Sot begroft. Doot dee begrowen aus eene Sot, nich aus een Lost. Un wan du dee woascht begrowen aus eene Sot, du woascht breakthrough sennen, du best derchjebroaken en de Jeistawelt." Un dit hast du jlikj foaken aul beläft. Un dit es waut ekj rein fuaz sach von mienen Papa. Wie haben soo jejleeft, dee wudd opp dise Ieed one beese Jeista romgonen met een kloaret Mind. Joaren hab wie dit jejleeft. Ekj kaun daut noch soo kloa denkjen, daut wie en Wauxel en de EMC Kjoakj, daut wie aun een frieweljet Program, heet sikj daut. Dan kunnen Menschen bloos sharing, sinjen, waut emma, wia friewellich. Un du kaust gonen sajen dan, dan kaust du mol sajen, waut du to sajen hast. Un of course, es nich emma toom Gooden. Oba waut ekj doa dan eemol deed, ekj jinkj doa nopp un ekj vetald daut, waut ekj von de Papa haud. Un ekj säd, un wie doonen fausten un bäden fa dän. Un ekj wia mie daut to sajen, ekj säd, no de Bibel no sent et Siesta, säd ekj. Un dee jleewen nich aun Siesta utdriewen. Dee deeden nich mol fausten, de Kjoakj werkjlich. Weens nich waut dee aunwort. Räden dee doavon soo? Nich waut wie weeten. Un ekj jinkj doa nenn, ekj säd, onse Papa haft Siesta. Un dee woat frie woaren, wie woaren fausten un bäden. Un wäa emma dit jleeft, kaun met ons toop sennen. Un dan deed wie fausten. Un daut wia dise eene Fru, dee roopt mie dan näakjsten Dach aun, säd, ekj well die bloos sajen, wie fausten uk, wie bäden uk. Wie jleewen daut uk, daut dee kaun frie woaren. Un met onse close friend, daut wia een Eefje Jiet, wie daut baste close, un ekj jleew gaunz rein, wie un dee toop deeden fausten, wan ekj rajcht sie. Un wie haben jesajcht, dee haft Siesta un dee woat frie woaren. Un opp eemol kjeemen noch aul miene Jeschwista toom Gloowen un wie foten ons toop un wie säden, de beese Jeista woaren gonen rut to driewen. Jesus haft je daut doch jesajcht. Dan komen wie bie ons toop, dit sent een poa Joa trigj, en 2020, gaunze groote Häad Menschen, jo, daut wia eene Jugend von Cameo, von Coro, wia daut? Daut weet ekj nich mea. Buenos Aires, Buena Vista. Daut es von wua de Jugend wia. Ons Hus wia voll, doa wieren Christian, Willi wieren doa noch. Un dan hab wie jebät un jeworshipped. Soo, nu foa wie no Lisa han, holen wie ons Papa doa han. Un dan jeef wie Henj opp de Lajch un jebät fa dän. Un dee woat frie woaren, säd wie. Un wie bekjanden dit emma wada un wie säden, de Mensch woat frie woaren, daut woat ekj gaunz jewess, un doa ekj nich een Demon opp, wan wie bäden deeden. I don't know why. I still believe we're 100% demons. I don't know. I don't know. Oba een Dinkj wist wie, Jesus sien Wuat stemt. Daut es mie krakjt endoont, wan ekj doa nich sie. Oba dit Wuat stemt. Ekj woa kjeenmol jleewen, nu woa wie nich mea jleewen aun beese Jeista utdriewen, wan wie dän nich haben beese Jeista utjedräwen. Dee es jestorwen, Herr Jesus haft ons jewäsen, dee es em Fräd, dee es met Jesus, dee haft dän aunjenomen. Dit es de goode News. Ekj weet daut gaunz jeneiw, dit well Herr Jesus dit. Daut wia dän latsten Dach ver dän Bejrafnisdach. Sent John un ekj doa auleen noch, de aundre en Unkas kjeem ons Cousin doa han. Un dee vetalt nie nich to ons, wan dee ons wudd bejäajnen. Daut sajcht emma soo, dee kjant ons nich. Un nu kjant dee ons. Dee wist, daut dit sent dee. Un dee deed, ah jo, uk, oba dee deed sikj emma soo. Un dan kjeem dee doa han. Un dee kjant, dee weeten soo krakjt, wäa Papa es. Un emma uk, dis, of course, een Velangen haud, dee sull nich soo stell läwen. Un dan kjeem dee un sajcht hee, en lichtem Läwen wia eene Fru jewast. Ekj weet dän Nomen nich, daut haft see nich jesajcht. Un dee haud jesajcht, see haud eene Wäakj trigj, ekj kaun nich 100% nu vetalen, wan dee nu wudd sajen, et fält noch een poa Doag, oba eene Wäakj, eene Wäakj trigj, something like that, väl Wäakj, like, säd hee. Haud de Papa en Altenheim daut Evangelium vetalt, jeexplained. Papa haud sikj bedankt, haud hee jesajcht, soo kloa haft mie daut noch nie nich ea wäa jesajcht. Un dee wia soo schaftich jewast, aus dise Fru velat. Un haud jesajcht, sinds dise Jast kjrie ekj nich foaken. Un weet jie, waut wie jleewen? Daut es nich soo, daut dee noch nie nich ea wäa jeexplained worden, dän wia. Hein haft, Peter haft, Willi haft, John haft, un wäa aula? I don't know. But dee sent mie gaunz secha to haben. Oba daut wie kjeenmol riept, daut daut mol sennen kunn. Daut, jo, jo, aha, ekj jleew, daut Jesus fa mie storf. Oba wie kunnen daut doa nich mol rutkjrieen, daut daut faste Zeichnis wia. Un wie säden oba emma, onse Papa, even wan, dan jeef wie aul soo wiet bie, wan de beese Jeista daut nich woaren veloten, oba jerat woat hee sennen. Jerat woat hee sennen, säd wie. Wan dee hia nich woat frie gonen, because dee wia soo väl wiet, väle von junt kjanen dän online ooda hia bie, dee weeten, dee wia soo väl wiet met sienen Kopp, daut wudd han jebrukt Menschen met dän toop aule Dach gonen, toom daut hee daut hia bie wudd han kunt ernieren un siechrich woaren. Wia daut mäajlich? Daut wia mäajlich. Aules es mäajlich. Oba dee wia soo wiet kaputt hia bie un sien gaunza Kjarpa, daut wudd opp irjent Menschen Help met Christus Help brucken. Christus schauft derch Menschen, soo daut wudd han Menschen must han, waut wudden dagdäajlich met dän gonen, toom dän eemol doa rut kjrieen. Oba waut ekj hia nu proow to sajen, wie jleewen daut 100%, du hast jesajcht, Jesus, du best mien. Un weet jie, waut wie dan bäden? Wan dee beese Jeista die nich woaren veloten, oba wan dee waut han Jesus aunjenomen, woat hee fuaz en dän Himmel gonen, säd wie. Dan hab wie emma wada jesajcht, wan dee waut han, daut kloa, dan woat dee em Himmel gonen. Un dee schlapt en aum Freestikjdesch. Dise Menschen, waut doa dän dan nu, wua wie dän nu begrowen deeden, dee jleewen nich mol aun Wunda. Un dee säd, dit es een Wunda, waut hia passieet es. Un dee säd, wie jleewen bloos gaunz rein, dis Mensch es em Himmel. Un dee, daut sent dee, waut doa sajen, wie kjennen nich weeten, wua de Mensch es. Dee bekjanden, wie jleewen bloos, dis Mensch es em Himmel jegonen, Gott haft Jnod jehaut fa dee. Un weet jie, waut mie daut noch sajcht, wäajen dee aun zemorjes enschleep, aun Freestikjdesch, waut sajcht de Bibel? Gott siene Mercies sent aule zemorjes nie. Dee schleept en Gott siene Mercies un Jnod en. Dee saut aum Freestikjdesch, un ver dee dee Freestikj jebrocht hauden, felt de Kopp rauf, dee blift doa sitten, dee felt nich vom Stool rauf. Dee blift doa sitten, bat de Ambulance-Menschen komen, lajen dän rauf un doa es kjeen Läwen en dän. Un dan aun dän Dach foa wie no Hus, nich no Hus, no Lisanheim. Wie säden, wie motten weeten, wie motten weeten, Herr Jesus. Wiels jo, un doa wia kjeen Soont en ons bennen, wakt dän vom Doot opp. Wie säden emma, Lisa haft mie mol jesajcht, Marieke, jlikj, ooda, wan dee woat stoawen onen Jesus, dan woa wie fuaz vom Doot oppwaken. Dee woat ons nich stoawen onen Jesus. Un doa wia nuscht, nich een, daut wie wullen dän vom Doot oppwaken. See, hia es de answer. Menschen wudden sajen, jie jleewen aun Doodesopwakjunk, un june Papa storf väl too schwind, bie junk, 64 Joa, es rein junk, un jie waken nich vom Doot opp, un jie jleewen aun Doodesopwakjunk, un see, dän fält nich vom Doot opptowaken. Ekj wudd daut nich jeloten haben. Ekj see, wie see talen ons noch von. Wan doa somebody wia jekomen, dee wudd sajen, ekj well dän trigjbrinjen, ekj wudd sajen, lot dän doch. Dän woascht du nich trigjbrinjen. Nu rut dee, nu lot dän doch. Bat Jesus es nu jefloagen. Nu lot dän doch. Oba wua ekj han well, es, wie met toop bäden deeden, wie fruagen, waut es hia passieet, wäajen von de Krankheit jleew wie nich, daut dee jestorwen wia. Papa wia nich jesunt, jesunt, oba nich krank, krank. Dee wia bloos, haud nich, dee wia nich unja Dokta Oppsecht, nuscht. Dee schloopt opp eemol en. Un dan bäd wie, un ekj säd, Jesus, wie wellen opp Iernst seenen, woo sitt daut, wan Papa daut scheen jeit? Wäajen soont kjanen wie hia nich. Daut dän daut scheen jeit, soont kaun ons nich denkjen. Un daut es Pain, daut to seenen, kjeenmol Mensch daut scheen jeit. Un ekj säd, dit woa wie opp Iernst seenen, daut dän daut scheen jeit. Un dee wiest ons daut. Dee woat Visions seenen. Ekj sie nich een, ekj see eenjemol oba nich soo aus John un Hein un Willy. John sach, waut mien Papa haud Täne un Jebiss, oba dee brukt daut kjeenmol. Dee wia one Täne. Un John sach dän aus dee enne Hecht kjikjt met een gaunzet Mul voll Täne un lacht. Soont hab ekj kjeenmol jeseenen. John sach daut, ekj well bäden. Un Hein sach, dee jinkj derch eene deepe, diestre Schlucht, Kopp wia de Jroots bowen, un dan jinkj dee doa derch un doa kjeem, wort et Dach un jreen un dee daunst bowen. Stemt daut, soo aus ekj daut saj? Daut es waut Hein sach. Un Willy sach fuaz doa un sajcht, de Papa es nich aun Krankheit jestorwen. Jesus haft dän jeheelt. See, doawäajen bleef dee doa sitten. Dee veleet, un de Kjarpa, Rapture passieed fa dän. De Kjarpa bleef opp dän Stool sitten un hee veleet. Un daut es waut ons haft soone deepe Fräd un Freid jejäft, daut dee hia nich mea es. Ekj weet, ekj hab hia aun Dinja jesajcht, dan lota Dinja sent, nu woaren Menschen korte Shorts moaken un dan woaren see doamet vetalen von mie. Kjennen wellen. Oba dit hab ekj junt jesajcht, waut passieet es. Un wua ekj hia han well met de Sot von jane Dochta ieescht, dee hee dän jesajcht haud, daut daut saul eene Sot sennen. Laj dee enne Ieed aus eene Sot, nich aus een velorenet Dinkj, okay? Kjenn jie daut seenen? Eene Sot es gaunz waut aundret aus een velorenet Dinkj. Wie haben nich vespält, wie sent noch emma siechreich. Un daut es waut see jedonen hauden. Dee 9-joasch Mejal begroft em Gloowen aus eene Sot. Un dee Intercessor, dis Mensch, dise Persoon sajcht, daut es waut derchjebroaken wia von Healings after Healings after Deliverance. Dee haud een Breakthrough jehaut, doa wia eene besondre Heilunk un Wunda passieet. Fuaz no daut es daut Mejalkje wia enne Ieed jelajcht worden. Un daut es waut ekj seenen, waut met mien Papa passieet es. Wie haben dän oppjejäft aus eene Sot. Wie haben nich vespält, wan dee nich es frie worden von Kjwälarie opp dise Ieed. Wie haben dän aus eene Sot enne Ieed jelajcht. Un dee Sot woat nu oppgonen. Väle demon-possessed Menschen woaren frie woaren. Väle Torments en de Mind. Mind jetorment. Dus ekj weet nich, sest wan wie aus ekj kjan, de Mensch nich wea dolla jetorment worden aus hia bennen, aus mien Papa es. Dach un Nacht, kjeenmol Fräd, kjeenmol Stell. Un dee Torments, dee woaren delivered woaren. Wie haben eene Sot enne Ieed jelajcht. Un dee woaren delivered woaren. Daut meent nich, daut wie, kjenn jie seenen, wua ekj han well, wie haben nich vespält. Wie sent noch emma Jewenna. Noch emma Jewenna. Wan die daut soo sitt, nu hab ekj vespält, wua ekj soo faust fa jejleeft hab, du hast nich vespält. Du best noch emma een Jewenna. Du best noch emma. Dan laj daut, jeff daut opp aus eene Sot. Un lot daut oppgonen fa dien Breakthrough. En Jesus Christus sienen Nomen. Amen. Un jie wundren veleicht, wuarom ekj bloos biem Prädjen bliew. Ekj doo nich äten un dan denkj ekj doa nich aun, jie opp eemol well. Soo. Halleluja. Gott es goot. Hab jie waut vom Heiljen Jeist jekjräajen, dan woa wie met daut no Hus gonen. Amen. un wie woaren daut loten de Frucht droagen. Un daut wia mie soo interessaunt. John säd, een Dach, wie doa von daut Doodenhus no Hus foaren, säd John, ekj weet nich waut daut es, oba ekj hia bloos, nu wacht, nu woaren noch väl mea groote Dinja passieren. Sam haud daut mie uk kjeen Senn. Ekj docht soo, wow, haft daut dän siene Kjwälerie ne Hoolt jehaut aun ons noch? Oba ekj saj dit hia, nu wacht, nu ha jie de Sot enne Ieed jelajcht. Un Menschen woaren delivered woaren. Amen. Halleluja. Soo, jie sent en loten dankscheen, wie komen aul jie, dee auleen sent, jie sent jesäajent. Un wan jie Jesus nich han, dee es jestorwen fa junt. Un oppjestonen. Nämt dän aun un läft em Sieg. Amen.